Okay, I like cang. Ka min na ṭialmi kha vun zoh ṭhan hmanh Facebook ah khan. Na aw pit i na hmu kho ma Facebook i title an tuahmi te kha? Atu kan i ruahnak ah hin ta ko. Facebook page ah khan M M na philh rua. Sama. Okay, atu kan live mi ah hin te. Ang ang na ti le. Ang cu nan ka ruah sul le. Min thar kan pek te. Keimah nih min thar in pek cu ṭha la la. Remh khawh ka van i zuam tuah la. Ka remh khawh lo hmanh ah ka van remh khawh men ko la. Okay. Edit post na ko la. Okay. Ka van ka ngah men ka thiam men la. A thleng cang ma? A thleng a thleng. Na thiam. A cang te ko. Okay. Guys, Facebook live a kan zohmi kha van kan share uh hi nu minute 2 ahcun kan thawk la a tlai bik. Tuzaan cu ka hin US politics Trump le a rianṭuanṭi dingah ai thimmi a cabinet pawl kong kha kan i ruah hna lai i hihi Facebook hi mah cu YouTube zong kan thlahmi si caah Facebook he YouTube he a zoh nan zohnak hmun paoh kha rak kan share piak ve cio tiah khan ka van in sawm hna. Nan sawmmi pahnih hna dang ah an i met pah ṭung ma kha ti seh. An lunghring te. Trump le Biden hna bantuk kan ruah sual hna lai. Ka hin cun i met um lo. Hmuh ning kha hmuh ning te chim si ko. Kate ka van silo ka thok ve lai. Ka share kan bawm u, tlawmpal ah kan thut lai. Minute pakhat. Rak share cio law. Facebook group te pawl zongah khan rak kan share piak chih u. Nanmah kan group ah ummi nan si ahcun. Ceu Bik TSP timi a theimi nan um dak ma? Thei hlah hlei si. Theimi si lo te. Khi Kawlram he ti India le mi ca cun Facebook na YouTube na nan rak zoh deuh cu. Kan live khi. An hnu zong ah khan zoh khawh ṭhan lengmang si mu. Rian a ṭuanmi hna hi cu kei hna hi cu live nakin a hnu i an chiahmi khi rianṭuan pa hna van zoh pah hei ti bantuk pawl khi. Politics hi cu atu bantukin khi openly tein hmuhning idea sharing i tuah khi kan society nih khin a herh ngai in ka ruah le mu. Tu bantukin kan te hi cun khattelei kan ṭan ah khattelei Laimi khi tlangpi cun theih kan duhmi lawng khi theih kan i zuam i theih kan duh lomi paoh cu hrial bak kha kha kan duh lengmang tikah khan kha bantuk phun khan cun ṭhancho a har ngai cu mu. Idea pahnih khi ai pai peng hau cu. Mi khi Laimi lawng khi kan si rua lo ka ti amah Mirang hrimhrim zong khi a theih cio bantuk maw Fox News zohmi nih khin CNN he ti MSNBC khi an zoh duh bak lo cu maw mi khi ka le zohmi nih khin Fox News kha an zoh duh bak lo le Laimi zong he atu hi atu hin kal ning in cun khattelei zohmi nih khattelei lawng bak zoh phun zong kan fawi ti ko tu hi. Natein kan nih Laimi tu cu kan milu khi a tlawm tikah tahchunhnak ah Mangmang ko chim ngai duh paoh kha mangmang a kalnak paoh khan zoh ko la amah page theng si lo zongah khoika page theng ti um lo kan te le amah ngai mi si kha ruahnak ai dang mi kha van i ruah i zeidah a ṭha deuh timi kha cu pumpak nih khan amah ca cu tu bantuk i ruahnak ai dang mi van rat ti khawh khi a biapi taktak. Ya Mang Hlei Lian ti Harris fapa Zasang Cinzah le Trump fapa Mang Mang biaruahnak si a nuam ngai khi. Harris fapa Harris cu fa ngei rua lo te. Kum 60 kan nai tling le fa ngei lo kha. Step fa ngei lo sala. Harris fapa Harris fapa Harris fapa na ti dus nak nak cha cun Harris Harris tu pa ti si la ma Harris ta pa ti da si la. All right. Rak kan share piak hna u. Biachim tikah khin screen i mah pi lawng i cuan khi kei cu kai ziak lo ngai le. Am han ka ziak ve lo. Keimah le keimah kai zuah ahcun bia ka chim thiam ti tawn lo le. Okay, okay. Keimah ko lila hmanh ka ngai fom lo caan ahcun. Okay. Ei thlalang i lang khan cun van control aw tha cun ma kha van control pa te mu. Okay, ka van i zuam lai. Vawleicung hmunkip in CCN a kan zohtu mipi hna nan umnak hmun cio ah dam in nan um lai tiah zumhnak ka ngei. Tuzaan zongah CCN in kan don ṭhan hna. Tuzaan cu US politics, US ramkhel kong kan ruah a si lai i tuzaan cu atu President Trump thim tharmi nih January ni 20 a ra lai dingmi kum thong kum nga kum kum thong hnih le kum 25 in a rianṭuan a thawk tikah ahote he dah rianṭuan ṭi a duh tiin a rianṭuan ṭi hawi ai thimmi a cabinet minung pawl kha atu hi tam deuh cu ai thim khawh dih cang hna. Mah caah cun cu ai thimmi hna he cun zeitindah rian an ṭuan ṭi te lai timi atu hi ka hin ka pawng ah a ṭhumi ka sinah a ṭhumi hna pahnih Mangkhup Ling, Mangmang le Zasang Cinzah Usang ka ti lai i annih hi mino te an si. US politics kong ah biatak tein a kherhlaimi, a zohmi an si. Mino te an si caah tutan ah anmah pahnih hi hi US biaruahnak ah ka van sawm hna i anmah pahnih zong nih caan an ka tenh caah tampi kai lawm. Tuzan cu kan ruahnak deuh khan tam deuh cu zeitindah kan hmuh, zeitindah kan ruah, zeitindah a si te lai ti phunphai te mah deuh kha kan i ruah lai i mipi zong nih rak kan telpi u. Biaruah biahal nan duhmi mangmang hal nan duh si le mangmang kha cu rak rak hal ti phunphai nanmah zong nih khan ka hin comment YouTube siseh Facebook siseh nan zohnak hmun khan comment rak ṭial u law ka hin anmah pumpak zong nih khan an van in leh hna lai. Mah cun nan duhmi paoh kha van hal hna u. Mah cun keimah zong nih ka hin ka van in hal piak te hna lai. Atu tan zongah zohnak hmun tampi na ngei. Kanmah CCN ah rak zoh ding kan i sawm hna. Tuzan cu ka hin Mang Mang le U Sang he tiin bia kan ruah lai. Mah cun comment a kan petu zapi biahalnak a tuahmi he biaruahnak kan ngei hna lai. Kan zapi biaruahnak si lai i tuzan ah a tuan deuh ka chim bantukin Trump nih ai thimmi a ruan ṭianṭi hawi hna kong kha tam deuh cu kan ruah lai. Cu chungah a biapi deuh tiin ka ruahmi keimah nih khi department te anmah le an rian nih a biapi deuh timi kong kha keimah nih ka van i thimmi hna an um. Cu kong cu kan ruah lai i tam deuh cu natein ka thim lomi hna chungin ka theih lomi tampi um kho. Mah zong kha a zohtu mipi a kan telpimi zong nih biahalnak tuah khawh ṭhiamṭhiam a si timi kha van theihter ta ka duh. Le Usang si zong ah mah cun Mangmang si zong ah nan ka tam deuh a ka chim cia bantukin nan ka telpi caah tampi kai lawm. I tuzan cu kan ruahmi he mah le ruahnak si lai i numbers te pawl lam ka cu a hmaanmi kha va si ko lai el awk ka va um hnga lo. Natein a ṭha ṭha lo zeiti a cang kho timi kan ruah lai tikah ka chun ah Mangmang nih a hmuh ning a chim tikah Asang nih khan Usang nih ke tlawmpal te leh na duhmi silo silo ke pakhat te chap na duhmi ma khan cun na tuah khawh. Cu bantuk Mangmang zong nih khan Usang chimmi kong ah khan na van i tel kho ve timi te kha kan bia he kan halnak kan luh hlan ah tlawmpal te theihternak tuah ka van in duh hna. Le a pakhatnak bik ah Ka hin Usang he voikhat hmanh CCN ah kan hmu rih lo. Mah cu CCN ah kan hmu lo ti hiti hmai tawn bia kan ruah rih lo. Kum thong kum hlei nga, kum thong kum hlei ruk lio thimnak lio ah khan cun CCN zong ah khan opinion te kha a ruahnak kha ca rak kan kuat i talk show kan rak tuah lio zong a rak kan telpi bal cang. Nate tu hi hmai tawn tein CCN a van kan ṭhutpi caah tampi kan lawm i nangmah in van thok ta usih law nang he thimnak le zong kan rak telpi khawh lo caah Zeidah thimnak tutan thimnak ah khan te zeidah a cang ke zei Trump nih hin tampi nih landslide timi kha an chim duh lo nate khan swing state vialte a tei dih te ma cun popular vote zong a tei Republican nih an ngah tuk lomi si mah tikah Trump nih hin zeruang dah hi turum ro hin a tei timi nangmah nih election a dih cang ko na te khan te makha te kha na hmuh dan te kha zei ruang ah dah Trump nih hin popular vote zong ma cun ke electoral college vote zong an ngah timi na hmuh dan te kha rak kan chim ta ma hnu khan tu zong nih kan ruah dingmi kan lut te la nangmah nih va kan thok piak ta usang. Siseh, atu zan bantukin biaruahnak caan ṭha na kan serpiak ca khan kai lawm timi te ka tawite cungah khan ka van chim ta ka duh. Cun tutan hi Trump nih a tei ngaingai i a ruang an chim ciomi kha ai dang cio lai le keimah nih ka ruahmi cu tutan ah hin a pakhatnak point ah ka hmuhmi cu Trump nih camping a tuah ning khi the rise of Christian Christian nationalism timi khi Khrihfa khi tool ah ṭha tein fek tein a hman khawh timi khi kei cu ka hmuh. Atu lio ah hin kan van zoh si ahcun the right of Christianism timi Christian nationalism timi movement pi khi mah movement pi khi anih nih khin a ṭhang khawh tikah khan atu tan ah hin khuaruahhar ngai simi cu minak pa pawl vote le Spanish pa pawl vote hei bantuk pawl vialte zong khi Trump nih hui dih. Le anmah pawl vote ruangah khan swing state zong khi a teinak si ti khi cheu nih cun an hmuh i a ruang cu vote tampi tei lo ruangah khan maw. Le swing state vote i Spanish le minak pawl nih zei ruangah dah Trump an vote timi zongah khan ruahnak pahnih ai ṭhen le pakhat cu a rian ruangah hin a timi an um. Cun anmah Spanish pawl interview an tuahmi hna tete ka zoh tikah hin Trump nih cun kan biaknak, kan dignity hi a dirpi. Atu Laimi nih Trump kan uar ning pungsan khin Spanish minak hei ti bantuk Khrihfa tampi an rak um ve tikah khan kha pawl hna nih khin Trump an rak uar ning kha a rak pil ngai. Kha vialte khi number point ka hmuhmi cu Trump nih hin political a khel tikah 2016 i political a rak luh hman ah khin pakhatnak a tuahmi cu atu khi popular khi TV chung i thawngṭha chimmi pawl Khrihfa pawl kha thla rak i camter hna cu mu. Le mah khan a rak i awt tikah khan kha Khrihfa vote kha tampi a ṭhangh khawh timi kha pakhatnak ka hmuh. Cun a pahnihnak ah COVID-19 ruangah khan US economy cu vawlei a tlai i fawinak chim ahcun lockdown si phunphun in an khar dih. Cun. COVID-19 a van thian a van thiang ṭhan tikah khan economy kha Joe Biden le Harris administration hin duh bantukin a ṭhang lo. Minung kan duh ning ah khan cun COVID-19 kha kan philh cang foinak si cun maw le kai thlum a si ti kan duh. Sinain Republican le Trump nih khan cun COVID-19 kha an nih cun an chim duh ti lo i tuan te khan Joe Biden san tlai lo, Harris san tlai lo ti kha economic ah cun hmin cikcek in kha an rak chim cang tikah khan Joe Biden le Harris nih khin defense an tuah kho lo ti kha ka hmuh. Kha kong ah khan mu. An nih nih khan atu tiang ah hin Harris hna nih cun COVID-19 ruang economic vialte a tla dih ti khi fak pin a chim bal lo. Le election lai te Obama lawng nih khan a van chim piak i a tlai tuk cang. Le kha tha tein connection bridge a tuah kho lo ti kha ka hmuh. Cun a pathumnak ah Harry i a campaign zoh tikah discipline in a kal, traditional disciplinary in maw khi aa bai hak mi in khin a kal le kha vote thlatu bia an halmi siseh, a lehmi hna siseh, vote thlatu mipi kha an lung a tling kho lo. Khi diriam lak in a chim kho lo, a chim kho bal lo. Le ka palh sual ti a phan tuk zong si men lai maw kha mu. Cun anmah CNN he ti bantuk anmah lei a ṭanhtu hrimhrim zong khi an bia ṭha te ngai ah khan cun khi an an thi thak tuk maw, ṭha tein a chim kho lo, cucun a leh kho lo ti khi anmah Democratic lei media hrimhrim zong nih khin minung pali lakah pahnih pathum hna nih khan cun condemn khi an tuah pah lengmang khi topic pakhat khat te chinfiannak te ah khan aw kha bantuk te si tikah khan point tampi van zoh sia khan cun Trump hi media hman zia thiam tuk ani cu le media lungai fian tuk khi headlines headline ah khin ani cu um peng. Zeitluk in dah khi media hman thiam si ahcun Harry he debate sam bantuk ah khan kan zoh cio ko i debate ah ka sung timi a van theih cangka te khan spinning room ah ra ko cu mu. Le kha bantuk te kha tactic kha media hman zia tactic kha nih cu a lung a rak fiang cang tikah khan minung tampi kha thinlung kha a mer khawh hna ka ti ti khin ka ruah. Cun donghnak point ah van langhter ka duhmi cu toizawng te ka van chim si ahcun Trump cu zeidang bia chim hlan ah khan media pawl khi a sawi hmasa hna lai. CNN pawl, CNBC, fake news a ti hna lai i an analyze an tuah dingmi vialte khi khi amah supporter maw mipi hnakhaw chung a lut lo ding khin a tuah cia. Le kha bantuk hin media khi ṭha a fight hmasa tikah khan amah supporter pawl kan ti lai maw, cun kha bantuk thawngpang a rak ngaimi vialte hna nih khin khi an thinlung ah khan a an nih an chimmi cu an lih ko lai, an nih an chimmi cu a hman la lo hi tu bantuk pawl dauh khi tampi khi an thinlung ah khan create create khi tuah khawh ti khi ka hmuh ning si. Le kha vial kha van sir ko seh aw, a van sau pah le. Kan i lawm. Mangmang zong kha election hnu ah khan kan kan i tong rih rua lo ka ti tu he. Mah caah cun Trump an thim tikah khan nai lawmhnak kha mah nang ka cu Trump ka vote na ka ti bak caah khan na lawmhnak te le zeiruang dah nan tei timi te kha tlawmpal te minute pakhat pahnih chung te khan va kan chim ta ruang cu kan ka tu cu khan ka van i fiang kan ṭhu rih lo kan voi khatnak si election a van dih hnu ah te. Siseh, ka lawm tuzan chan zongah CCN le mipi hi bantukin US politics kan hmuh ning kong chimnak chan ṭha kan hmu i ka lawm. Cun a voikhat hmanh aa tong bal lomi ka hin ka u sang hei zong hmunkhat te kan ṭhuṭi. A philosophy le ka philosophy zong aa dangmi tampi um lai tuzan chan ah ruazir kan thiam te u law. I tutan election kan teimi hi cu a luancia kum 20 chungah a fak bik in mu Republican nih kan teimi khi a si. I 2016 ah khan cun Trump nih teinak rak hmuh na tein Electoral College lo in kan teinak rak hmuh. I popular in khan Hillary Clinton nih bei hrawng rak tei. 2 million hrawng rak tei mu popular vote in khan Hillary Clinton nih. Tikhan si tukum ah zeirung ah dah mah tai in Electoral College zong in 86 vote 86 tam deuh in kan tei. Cu hlei ah popular vote in 3 million 3 million deng mu kan tei rih. Trump nih teinak a hmuh rih. Kha a hmuhnak a ruang kha Yeah. Cheukhat atu Ku Sang nih khan cun Trump kha religion religion khi a hman thiam a ti. I USA issue kan zoh tikah hin zei pawl dah tukum ah election ah top issue si tiah an thimmi ah hin a pakhatnak cu economy si. A pahnihnak hi immigration, a pathumnak abortion. Mah kha si ma pathum ah khan American minung hna nih vote an thlakmi si. I religion le kha bantuk cu khi a tang bik ah khan va tla i Laimi lawng nih hin tam deuh nih cun religion he khermi kan si lai tiah ka zumh ka zumhnak ah mu. I cun a pahnihnak i ka ruah ka ruah ah top issue a dang a si lai tiah ka ruahmi cu Kamala Harris rung hin si lai ka ti ve. Kamala Harris hi cheukhat nih quality ngei an ti. A qual a va ngei hnga ma ti zong khi ka ruat ngai te. A ruang cu bia an halmi zong a let kho hna lo. Teleprompter i ca an ṭial piakmi ca an ṭial piakmi a dih bak khan cun a bia dih bak ve. E a teleprompter a vun rawh khan cun a rawk bak ve. Bia chim awk thei ti lo kha. A donghnak lio i campaign tuah lio le bang kha cu a teleprompter kha chikkhat te a wire kha vun rawk i biachim awk thei ti lo i 32 days 32 days a tang he chia minute pahnih dengmang a nolh rua ka ti. E Kamala Harris Harris ka cu amai ah khan Laimi pakhat hman ka chio Obama hman kha silo Trump Iowa khin mi pakhat khat Republican nih a min a ngei lo bak mi hman kha chio silo khapa hman Kamala Harris cu tei lai tiah ka zum ko. A ruang cu Kamala Harris khi American mipi nih an rak duh lo. E thong hnih le pakul election ah khan Democratic Party in primary a rak i zuam i a dong khi mipi nih an rak uar lo tuk ruangah a rak 7% lawng rak ngah i poll an tuahmi ah mu. I Iowa a voikhatnak bik Iowa caucus man kha a rak phan kho lo cu. Khatluk ba khan a hma kha rak niam mi si. I Obama Biden nih zeitin zei zei bantuk a lung dah a vun chuak hnga a vun i thim ṭhan i khin khan hitin VP rian a vun a vun ṭuan khawhmi khi si. I VP rian a ṭuan chung hmanh nikum tiang ah khan poll an tuahmi ah 32% approval rate ngahmi si. I 32% mi cu atu US ah hin 40% hi Republican an si i 40% hi Democrat an si cun 20% hi independent ti mu tikhan number te khan ṭhen cheu hna i khi 32% a ngahmi minung kha cu amah a party lila nih khan rak uar lo tinak kha si ko cu. Mah ruangah cun amah hrimhrim khi uar thiammi si lo. Cun le a policy an hal i Biden bantuk ka si lai lo ti. A si ahcun zei bantuk Biden nih a tuah lomi chung in zeitin na ran lai government cozah cu an ti tikah a leh kho ho in ha lo cu. Kha bantuk idea zong a ngei lomi policy zong a ngeih lo ruangah khan American minung hna nih ah hi nu kan sia cun Biden nakin a zual deuh lai ti an ti caah khan i Trump silo man Vance man hi kai silo i phom hna silo Vance nih thah deng ko lai ti ka zum ko. I amah hrimhrim kha ur thiammi le vote thlak thiam kei atu tiang hi Kamala hi vote thlak ning le zei a zei khi dah a vote ka va thlak piak hnga ti khi ka thei kho rih lo. A zei issue te khi dah mu vote ka va thlak piak hnga timi. A dih a dih cang a dih cangmi a dih cangmi kha va si ko na te khan debate hna kan cun Kamala nih a tei an ti cio ko kha le teleprompter ka hmang ve lo cu maka lei a chimmi kha ta. A debate kha cu khi Trump belte kha cu khi abortion ah khan mu Kamala nih khan tlawmpal te kha vun nam deuh a dang policy cu a nam kho lo kha zong mun a lih ning cu kha fact check an tuah Trump kha voice ri bak fact check an tuah cu ABC nih khan zoh law Kamala cu voi kham na fact check an tuah lo Kamala nih a rak timi kha atu Joe Biden um chungah hin US ralkap ralram ah pakhat man um lo e ti kha pawl kha review an tuah ṭhan i a debate a zohmi hna mu US ralkap minung bak ramdang ummi kan ni pawl hi ahodah kan si ti an ṭam bak an i cukmi TV bak TV bak an khuai ti cu kan nu pawl hi tah ahodah kan si zia ralkap kan si lo ma atu kan umnak hi tah na thei lo ma an ti ko cu nan ABC nih fact check an tuah lo cu Trump tu kha tu lu tu voice ri bak fact check an tuah ka ABC minung pahnih moderator pahnih le Kamala pathum nih tu i an phom ciammam cu amah nih le a kum le upa fon cang i an vun teng deng ko kha. Nain Kamala zong ka ṭha ten fact check tu hna cu a tlau bak ko la. Siseh, se kan lawm tu kha cu a dih makha kha zeitin dah kan tei na si. Natin pakhat bak i keimah nih ka hmuh dah mu kan i hrawm khawh dihmi cu Trump cu khi zalo cu mi lung lak ding cun thil tuah cu thiam bak te ti kha cu kan kan i hrawm kho dih rua te ka ruah tu i ka u sang nih a chim bantuk khan a ruang cu President Biden nih garbage a ti hna le garbage truck bak a mawng ko caah le kha bantuk phai kha ke maka maka ka hmuh khan a mi hi a men lo ka hei ti lo mu. Ma hi he ma ca cun makha lam kha cu ho paoh nih khan kan duh le duh lo cu vom ri cio na se na te marketing a thiam mi kha lam kha cu ke khuaruahhar ngai kha si ti khan zapi nih kan hei co cio mi sale ma kha no pa na kai chim no na kha sala sia cun tuzan kan ruah timh tu tak mi kong ah van lut cang hau si lo. Trump nih atu dingah a rianṭuan ṭi dingah ai thim hna le tam deuh cu ai thim cang hna le a biapi deuhmi pawl zong te a van i thim dih cang hna i mah chungah mi a thimmi hna pawl khi nanmah zong nih nan zoh ciomi si tikah a thimmi hna pawl van zoh khin anmah le individual a thimmi hna minung pumpak chung va lut rih lo khin zei lam khi dah second term a ṭuannak ah hin teh zei lam khi dah kalpi ai tim timi khi nan cuanh khawh ning si. Tahchunhnak ah khi a ṭham khatnak he zeitluk in dah ai dang hei ti phungphai zong khin maw cuaithlai zong khan nanmah nih nan thiam dan paoh khan rak let u law zeidah tuah ai timh timi kha campaign ah an chimmi kha cu an chimmi va si cio ko nain a minung a van i thimmi ka van i fian ko zong cu zei paoh he kan pawng minung kan i thimmi hna nih khan zeidah tuah kan duh timi khi tampi bia chim tawn tikah teh nan hmuh dan te kha kan kan usang nih van thok la. Trump nih hin zeidah tuah ai timh, zeitin dah a kan kalpi hnik timi na hmuh dan te. Se Trump hi khi tutan ah hin zei ruang dah ka uar lo timi ka van ot la maw i makha avan i avan i pehtlai ding mi si. Le Trump hi threat to democracy timi khi khi 2016 i a cawlcang ning tete in COVID-19 a rak phan i a biachim mi tete le cun election result hna cohlan duh lo court kip a sung hnu ah khan January 6 tiang ah khan election result hna kha a doh peng rih. Kha khan January 6 hna ah khan election result kha Mike Pence nih certify tuah hlah selaw zei dirhmun American khi va phak hnga maw? Le nabi in cohlan lo ahcun Biden kha president si kho ti hnga lo cu. Kha tikah khan khat le khat lei phu sanda pia in i kap hna sela martial law hna declare to i election hna ka tuah than lai ti phun sia kan cun foi te khin ana ting ding phun hna kha va si cang. Le cun kha bantuk chan a ṭham chungah khan amah a cabinet pawl tampi nih khi thil an thlauh peng cun security briefing ti bantuk pawl an pekmi te hna kha ngai huam lo ti bantuk pawl te cun amah secretary a thimmi Rex Tillerson te hna nih khin a konglam an chim hi ti bantuk ma Miller te pawl hna a konglam an chim ti bantuk cun a khi a cabinet commander in chief a si i ralkap cung i ummi si tikah ralkap general pawl hna nih amah a duh ning in rian an van ṭuan lo tikah i inn a puang i Hitler a general bantuk hi ka duh ka duh ti bantuk pawl bia hna hi chim ning te pawl kha hi ka van zoh lengmang tikah khi ani a kal ning hi a kharuan ning a kal ning khi authoritarian thinlung a put a nei ti khi khi ka ruah ngai mi si le ma cha cun kan nih Kawlram mi democracy a khel cu mai vawlei cung i democracy kar seh ti i USPI bochan mi pawl kan caah cun Trump hi cu a ṭha lo timi khi khi democracy versus authoritarian mit in vui pin van zoh sia cun Trump hi cu kan ca hin thazang dernak si ti khi ka van hmu ning si. Ma ca cun 2016 i a rian ṭuan mi vialte van zoh tikah kha lio ah cun mithar tuk si tikah khan US ram chung ai ser mi hi ti a thiam bak mi ti experience nei bak mi ti bantuk pawl ralkap lei ah khan McDoc ti hna i an auh mi maw cin taktak mi hna kha nih a thim hna cu maw le kha pawl hna he rian ṭha te an ṭuan khawh lo tikah tutan ah hin cun a cian cang lai ti kha ka zumh maw le a caah cun 2016 lio nak khin 2000 atu 2024 in 25 28 tiang karlak ah hin cun ral ṭha tuk cang lai amah a duhmi paoh kha tuah tuah thluahmah cang lai i thil ṭha a si ah khan cun rila zong ka ṭha ngai men lai. Nain a ṭha lo lei hna si si ahcun US democracy institutions pi hi tampi damage a tuah lai ti khin ka hmuh. I atu ah hin atu i FBI director ding i a thimmi pa zong khi FBI hrawh lai ti he check ping a au mi si cu. Cun atu Elon Musk le Vivek i an an rian ding khi amah i a thar tein department a tuahmi si vei lo cozah agency hi bantuk a herh mi vialte hrawh viar hi bantuk pawl khi ṭuanvo hna a pekmi hna hi bantuk pawl tete cun Atu i Attorney General Matt Gaetz Matthew Gaetz a thimmi hna zong khi Matthew Gaetz hna khi a konglam kha ka Facebook ah tawite ka rak ṭial cang i ani hi mirum fa khi khi a conservative takmi right wing taktak si tikah cun atu US State Justice Department pi khi tihin khi a hninsai kho tu ding ah khan a thim rua ti khin ka ruah i mah caah cun atu tan ah hin Director of National Intelligence i a thimmi Thu Sila hna kha van zoh si ahcun CIA, FBI hi ti bantuk vialte intelligence spy US hi spy organization thongkhat le zahnih reng lo an nei cu vawlei cung ka kip ah hin hmun thong hra hrawng ah hin an um i kha vialte a cung bik si cu mu le ani hi kha bantuk lei intelligence lei experience nei mi si lo le National Guard ralkap sawh si i kum hra hrawng a tuan mi si i kha vialte agency vialte nih report an pek i mah report an pek mi kha Trump sinah a kalpi than tu ding ka si tikah khan experience an nei lomi hna kha bantuk i a van thim tikah khan an report vialte hna kha lung a fiang kho te hnga maw lungfiang lo ha in Trump hna report hei pek chin hna ti bantuk zong a cang khomi si tikah khan tutan ka hmuh ning ahcun khattelei in US rampi institution democracy institution pi khi khi tholung bantukin rungrul nih thing inn siseh cu a tung a tlang he a eimi bantuk phun khin tampi damage a tuah sual hnga maw ti khi a ka ruahter ngai keimah ka hmuh ning maw. Siseh kan i lawm. Atu cu mangmang atu nai ka van halmi kha ai khat ko. Nangmah nih na hmuh dan va kan leh piak va kan chim ve law. Ok, siseh. Trump kha thong hi hei ruk i teinak a vun hmuh ah khan experience tunai usang chim bantukin experience rak ngei lo i minung hna kha amah a amah a mit theihmi rak si loin mi nih recommend an tuah sawsawhmi mu khakha an si. Kha pawl kha ṭha tein kan zoh tik hna ah a hlan tein Trump a rak rem lomi minung an si. I Trump an rak rem lo tikah khi Trump nih cucu nan tuah lai a ti. Tahchun rian kha an tei lo kan ti ko lai. An tei lo tikah Trump mithmuh ah mu rian an vun tei lo tikah Trump kha ai puang cang. I a chungah khan buainak tete kha rak um pah lengmang i cu ruangah cun inn kho ti lo i a phuahmi hna kha si ko. I tahchun ah kan vun lak ahcun company pakhat ah CEO um hnga. Kha CEO kha company tlaitu si i company i function vialte department vialte nawlngeitu zeitin ka run lai tiah amah kha nawlngeitu bik si. Amah duhning in company kha a run ding kha si. I CEO nih mi pakhat hire i CEO duh ning lo hna in amah duh ning hawih in a ṭuanmi minung hna kha cu phuah bak an hau ko tiah ka ruah ko. Atu i Defense Secretary pa Austin lebang hi cu rian a ṭuanmi nakin sizung ummi dawkaw tam deuh cu khi Biden dak hmanh in khin a thluk lei in khin zei kan ti hnga a ṭha tuk a ṭha tuk lem lo tiah ka zumh. I a nai ah khan zarh hnih deng maw sizung ah operation aa tuah i sizung bak ah operation aa tuah message bak an chunh kha bak in kha hnu tiang in khan Biden thong a thanh lo cu a hnu pi lawng ah sizung ah kum me tiah thong a thanh cu mu zeitluk in national security ca ṭih nun kha bantuk minung tete Biden nih tampi mit ṭhalo hna tampi rak ngei ko hna na tein atu tiang hi zeihmanh tuah hna lo cu mu i Trump kha Trump zong kha an rak phang ngaite i Covid zong kha Trump nih peh ṭhan selaw mi tam deuh kan thi lai ti bantuk an rak chim. I a thimi minung hi US ah kan vun zoh taktak tikah Trump i 2020 i Covid a thimi 2020 ahcun Covid khi rak hrang tuk cu mu. A rak i thawk ka bak si. Covid um lio ah khan Trump 2020 ah khan a thimi hi tingthum le thong sawmriat le thong li an si. I Covid tlawmpal a vun ṭhat deuh Biden nih 2021 ah president a vun tlaih le cangka tin 2021 ah minung a thimi hi thong tingli le thong sawmruk le thong hnih an si. Kha zom hman lo aho president cun lio ah dah minung hi tam deuh an thi. Cu hlei ah khi tampi nih Trump cu Covid kha zei rel lo Covid hna ka don play mu zei rel lo in um cu so an rak ti. I Fauci hna kha Dr. Fauci hna kha an rak zum ngai cu. I Fauci nih 6 feet eh nan um lai ti a caan ah mask pakhat nan i hruk lai e ti a caan ah paruk nan i hruk lai e ti a caan ah nan i hruk lai lo e ti amah hmanh kha a rak i fiang tuk lo. I kha pawl upadi regulations kan ti lai maw guidelines a vun tuahmi vialte kha a naite a nai thlahnih luan ah khan bia an vun hal i kha a si ahcun Congress pawl nih bia an vun hal lio ah a timi an halmi cu khi 6 feet ti bantuk lamhla peruk dan in um le ti bantuk le mask nan i hruk le ti bantuk kha COVID khamnak ding caah an rak ṭhenhim te ngai maw tiah bia an vun hal i a lehmi hna cu there is no science behind it te. I proof a si lo kha pawl kha 6 feet zong kha COVID khamnak caah khan proof pakhat man rak um lo. Khi anmah ruahnak sawsawh in khan rak tuahmi khi si. Cu hlei ah mask nan i hruk lai ti bantuk zong kha pakhat hmanh kha science evidence ngan kha rak um lo. A kham mizaw kham le kham lo kha. Kha bantuk Fauci te pawl nih khan khi a herh lo tuk tiang in khan regulation business nak tampi an rak shut down cu mu. Ei kha pawl kha Trump nih khan kha ma tai cun business shut down a hau lai lo ai a vun ti lengmang. Kha lio khan Fauci kha cu Pathian hmun an rak hmuh cio cu mipi nih khan mu CDC director kha rak si ve ko. I kha pawl kha pa nih guidelines rak tuahmi vialte kha atu ahcun au au in khan mi cu pakhat hman kha guidelines vialte kha scientific science pakhat hman tete rak um lo ti. Takhin si atu kum zong hi a rak minung a thimi pawl hi atu nai chim bantukin Matt Gaetz le Tulsi Gabbard le pakhat um rih ding cu atu RFK mu khapa kha health service ah khan a vun chia ṭhan i kha hna pathum kha an thinphang ngaite i kei kha thinphang awk le phan awk kha ka vun ruat kho tuk rih lo rian cu vun ṭuan dan hna selaw ka ti ko. Matt Gaetz kha a rak saman bak nain Congress ah khan milu milu kholol mu kha bantuk cu rak si ve. I Kevin McCarthy zong kha mah nih rak chuahmi kha si cu. Tikhan si nain atu i Justice Department nih Attorney General pa Merrick Garland hi zei a si? Biden nih a rak thimmi a rak thim le cangka tein a focus bikmi cu Trump thongthlak hi si ko. Kha zo law Attorney General pakhat nih Trump pakhat vei a inn tiang hna mu inn tiang bauhnak hna kha rak rak peng hna cu FBI hna kha inn a bauh a bauh hna ko kha. Kha zo lo president pakhat rak si ko mi Trump bak president tu zong in an tu to ti lo FBI bak a va thlah hna i inn bak a bauh di ko te hna cu Melania Trump i a chung thilri a pummi underwear ti bantuk all kind a zapi te bak kha vialte kha an lak piak dih cu an khoih piak dih cu. Kha bantuk minung cun le a nai ah khan atu New York pawl nih tazan cuaimi si ah cun Georgia Casey Trump tazan cuaimi vialte kha a thli tein kha Merrick Garland nih khan Justice Department nih lawyer pawl kha bawmhnak a pek lengmang hna an ti ko cu. Khakha si Merrick Garland nih criminal a tlaihmi hna nakin Trump hi zeitin dah ka kham khawh lai, zeitindah Trump ka tlaih kho deuh lai ti personal revenge kan ti hnga ma? A ruang cu Trump president rak kai hlan ah khan ani kha Merrick Garland tu Attorney General pa hi Justice Scalia kha vun thi in Obama nih rak thimmi cu mu amah nominate rak tuah i Republican Senate pawl nih le Trump nih khan an rak khammi tu Supreme Court Justice khan a ṭhut kho lo nak kha si. Kha a thinhunnak le Trump cung aa chet lonak le Republican cung i huatnak a ngeihmi kha atu ah a vun hman ciammam i Trump zeitluk in dah mu harnak a pek cang. FBI nih hechet an ngir, Justice Department nih taza an cuai. Kha ka zoh hmanh u law Trump cu president si caah atu i document aa kalpimi classified document aa kalpimi hna kha Florida aa kalpi. Nain Biden cu vice president rak si lio ah classified document vialte kha aa kalpi ve i a vun i kalpi i kha Merrick Garland nih minung pahnih thim ve hna. Pakhat a thimmi cu Biden a sual kawl ding a vun thim i kha pa a thimmi pa nih khan Robert Hur timi pa nih Biden kha tazacuai tazacuai lo ding a vun ti. Cun atu i Jack Smith timi Trump tazacuai ding in Merrick Garland nih a khatmi pa nih khan Trump hi tu hi a ngol duh ti lo hi. Set ti taza kha vun cuai lengmang. Nan Biden kha tazan cuai maw? Tazan cuai lo cu. Trump tu cu tu hi tazan cuai khawh ning hi khuaruahhar kha si cu. Kha zoh man lo zeitluk in HSC department an ti ko natin HSC ti lo. Khi amah thinhunnak menmen le Trump hunnak menmen nih atu ah rian a vun ṭuan cu mu. Kha bantuk tete American minung hna nih Justice Department kha weaponize kan ti lai weaponize tu hriamnam ah i hman riangmang in anmah Trump le a ṭanhtu le Trump lila kha hi tutan harnak an pek an pek lengmang mi hna ruangah hin atutan hi cu a ṭia bak ti lo a zapi bak in clean house an ti clean house te cu inn thianh cu US cozah bak hi a thianh bak in thianh a hau tiah an ruah caah khan atu Trump hi hi teinak an vun peknak kha si. Cun a pahnihnak Elon Musk le Vivek Ramaswamy zong kha atu hi annih kha cozah kuttang rian an ṭuan lai lo. A ruang cu cozah kuttang rian ṭuan ahcun an company vialte kha an kaltak dih hau. Elon Musk in zeitik hmanh ah SpaceX le Tesla hna kha a kaltak kho hna lai lo. Cucaah cun annih kha Department of Government Efficiency an ti i Dodge ti cheukhat in an ti. Kha i Department of Government Efficiency nih an zoh hnga ding cu acozah chungah hin zei pawl dah mu a herh lomi in kan hman, zei bantuk dah kan khat khawh lai, agency pawl kha audit an tuah hna lai. An tuah hna lai i an rian kha atu Trump biakamnak a vun tuah a awt in khin aa thawk ve lai i vei 2026 July 4th an ti rua ka ti Independence ni ah khin a donghnak si ve lai an ti kum khat kum khat te lawng kha mah rian khan ṭuan man lai. Hihi a thar si maw tiah cun a thar si lo. US tuanbia ah minung pahnih nih an rak tuahmi a si. President Ronald Reagan nih rak tuah ve. I Ronald Reagan nih rak tuahmi cu a min ah The Grace Commission ti rak ti. Reagan kha a rak i zuam bikmi cu Reagan hlan te ah khan ralpi ruangah khan US leiba kha tam tuk rak ngei. Mah US leiba hi leiba hi zeitin na kan khat kho lai, zeitin na kan cham kho lai tiah hihi fakpin campaign rak tuahnak kha si. President a vun kai le cangka tein kum khatnak hrawng ah khan atu The Grace Commission a vun ti. Grace timi cu Peter Grace in aa thawkmi si. I Peter Grace timi business pa mirum pa nih khan hi department a vun hruai i mah a vun tuah in khan atu i department kip kha an vun zoh hna i minung a hlei in minung an rak ngeimi ti bantuk le zeitindah a herh lonak ah tangka an hman ti pawl kha report an vun tuah an vun tuah i 80 million 80 billion kha an tuah thong in khan 80 billion kha an save ti kha si. Cun kha pawl kha lio ah khan Ronald Reagan kha a van rak chiatnak cu Congress kha Democratic nih rak tlaih, House he Senate he khan rak tlaih i Democratic pawl nih khan Reagan kha cawl kho in khan khan an vun tlaih lengmang. A vun tlaih lengmang i a duh a duh paoh khi amah nih aa tinh ning in khan kha The Grace Commission kha a rak rang kho lo. I Reagan a vun dih a vun kal i Bill Clinton nih khan a vun peh ṭhan. Bill Clinton nih cun a thar tein khan min a vun bunh i a min ah National Performance Review ti khi si. Anih hi Bill Clinton nih hin thlaruk caah a rak khanh hna i thlaruk chungah hin hi zohfialtu ding ah hin za le zanhnih le tlawmpal hrawng kha zanhnih le 50 a rak hire hna i atu a vice president pa Al Gore kha ani kha in charge rak pek. Amah Al Gore nih khan vun hruai hna i a donghnak i report an tuahmi an chuahpimi cu US US atu agency vialte ah hin rian hi a herh loin mu position kha a herh loin an tuahmi pawl kha an vun zoh ṭhan tikah ting hnih le thong 50 le thong hnih ting hnih le thong 50 le thong hnih bak kha a herh lomi department um a herh lomi position an tuah tiah hi ting hnih le thong 50 le thong hnih kha an rak hrawh. Cu lengah khani khan atu billion 100 100 le 8 billion hrawng si rua ka ti ma kha mah zong kha an rak save kho ve. I chim duhnak cu atu Trump nih Department of Government Efficiency a rak tuahmi hi a thar si lo. Reagan zong nih zeitindah budget kan save khawh lai, headcount kan khat khawh lai ti ruang i a rak tuah bal cangmi si. A min ah The Grace Commission rak ti. Cun Bill Clinton nih a thar tin vun pe ṭhan i National Performance Review a rak ti. I department i agency, cozah agency a herh lomi tiang tiang i milu an ngeihmi le tangka hmannak pawl kha an vun zoh ṭhan i kha in khan rian kha rak ṭuanmi kha si. Atu zong hi tampi Democrat pawl an si, Republican an si, overdo si cang an ti. Tuah a hau hrimhrim mi si cang an ti. Hi nih hin tampi US cozah budget kha save le tiah an ruahchan mi si. Siseh, ka lawm atu cu makhau pawl kha cu a chung zong ah fak deuh kan van pil ṭhan te hna lai te. Si ahcun nizan zong ah khan kan u Sung Sung pai zong khan kan i ruah cang i atu tam deuh a biapi bakmi cu immigration lei ah khan tlawmpal van lut ta usih le te. Immigration ah hin 2016 2000 first term president a voi khan a ṭuan lio i travel ban rak ti lio ah khan mah lio i travel ban policy a rak suaipitu ti a hnulei i travel ban a ṭialtu kan ti ko lai cu mah kha lio i Stephen Miller timi kha atu kha Deputy Chief of Staff sile a policy lei kha si. Mah si tikah a position khi White House ahcun Trump i a pahnihnak bantuk bak khi si. A vice president nak man khin power ngei deuh ding phun khi si. Amah khi department kip cio i an rian ṭha tein nan ṭuan ba ṭuan lo ti bak i a zohkhenhtu ding policy a zohtu ding si tikah mah pa le mah cun a pahnihnak ah Homeland Security kan ti lai cu te mah tikah khin Kristi Noem timi South Dakota sarawk a ti te mah governor kha si. Mah cun khi a tang i ṭuan dingmi ah Tom Homan timi kha si. Tom Homan lam ka cu Biden Obama chan lio zong ah khan ICE ah khan rak ṭuan i Obama zong nih khan rak hman ngaimi si. Khi minung US ummi kuat ṭhannak ah khan mu a rak hman ngaimi si. Naite tu cu border czar ah khan rian a pek. Mah si tikah anmah pathum i van zoh tikah immigration lei ahcun a hrang bakmi khi an si ti kha si. A bik in Stephen Miller timi pa kha immigration ah a hrang bakmi si, travel ban zong kha amah idea si timi bak kha si tikah immigration kan ti tikah a phunphun kan um kho te, refugee a phunphun kan si tikah mah si tikah hin kanmah Laimi dirhmun deuh te van i zoh ta hna usih law ṭih a nung ko lo ma? Le Tom Homan zong nih timi cu national security caah ṭih a nungmi pakhatnak, mah cun public safety te zapi humhimnak caah ṭih a nungmi le rampi caah ṭih a nungmi kha khi USAP te papek papek khan kan kuat ṭhan hna lai. Natein US ah phung ning lo a lutmi paoh cu khi zalong te nan um ding salo ti khan warning a pek hna. Nan caan phan lai ti kha si ko. Mah si tikah mihin nih hin ke zei Laimi zong refugee si lo in te a phung ning lo a phanmi tim te kha kan um ti kha i theih si. Mah si tikah phung ning lo phak kha cu a ṭha lo ti cu va si cio ko a si ko na te khan mihin nih hin zeitluk in dah immigration kong ah te immigration kong ah hin ṭih a nun. Mah cun US ummi refugee ca tiang ah hin teh zeitluk in dah ṭih a nun. Tahchun ah citizen kan si hlan lo chung paoh cu crime pakhat khat zong va tuah usih law kuat ṭhan te pawl zong khi a um khomi tiang khi si cang. Mah hi Stephen Miller te an um chung paoh an cu maw mah si tikah hin ṭih a nung ko lo maw? Refugee pakhat in Trump lei hei tiah vote a thlami pawl caah i ngaichin awk hna um maw timi immigration lei le immigration lei caah hman dingmi minung hna nan hmuh dan te kha ka hin usang nih khan van thok la va kan chim piak la. Siseh, Trump tutan Trump hi cu a hrang ko lai ti khan tawk kho si lo maw? Hrang bak ko lai. Le a record te tawite van zoh ta usih law 2016 a van tuan cangka refugee kan dah te van zoh ta usih law a tuan cangka te khan 2017 kha cu Obama nih min a thut cangmi chungah khan a va lut i mah khan mah US fiscal year cu October ni khat in September ni 30 kha si cu mu. Mah caah khan anmah 2017 kha cu 2016 September ni 30 i Obama nih min a thut cangmi ding te kha refugee kan phan te. Cun Trump a chan kha 2018 khin ai ot mi si. Cun a chan a dih kha 2021 khi fiscal year 2021 khi Trump chan a dihnak si. Mah khan zoh si law mah caah cun 2021 hna khan cun 2021 fiscal year ca kha maw 2020 September thla kha min thut cu mah ca thong hlei nga lawng lak ding khan min thut cang mi si cu thong hlei riat maw thut sinain thong hlei nga lawng kan lak lai ti tiang kha an chimmi kha si e. Mah caah cun refugee khi Obama nih ting khat le thong hra a lakmi khan ṭhumh lengmang le thong hlei nga tiang va ṭhumh maw. Mah caah cun refugee lei sang hi cu Tutan hi cu a za Biden nih hin tingkhat le thong 20 le thong nga min thut le Biden nih min a thut mi hi atu September thla khan 2025 ca kha min thut cang e. Le 2025 a ra dingmi 2025 chung hi cu Biden nih min thut cang caah khan tampi an rak lut rih ko lai. Malaysia lei zong kha a si ah maw, a dangdang si maw, a process a kalmi ko maw. Le Trump tu nih hin 2025 September thla khan zeizat dah ka lak lai ti kha min a va thut ve te ding si. Mah ah khan zeizat dah va thuk te hnga. Mah caah cun refugee kan dah ah hin cun a tuanbia kha a record kha kan hmai um ko cang caah khan ṭhum bak ko lai. Le khi ruahchan ding a um lo tluk khan hei ka ruat ko khi cu mu. Cun Trump khat lio hmanh ah khan refugee lawng rak si lo. Immigration ai pehtlaimi process paohpaoh kha delay a tuah deh. Cun Manabi homeless khi DHS worker pawl vialte zong kha tampi lay off a tuah hna tikah khan citizenship phit phitnak hei ti bantuk pawl maw, cun a phunphun in hika le ramdang lei hika lei sianginn kai a rak ruh duhmi hei ti bantuk pawl tiang khin khi immigration ai pehtlaimi paohpaoh application kha khi slow delay hei ti bantuk pawl, reject hei ti, deny hei ti bantuk pawl, cun border crossing hrim kha a fawinak chiam cu Mexico hna ka cu chim hau lo, kanmah Canada le US ramri karlak i border security palek pawl hmanh khi an hrang ngai cu Trump chan ahcun cin ngai cu chawnh duh ding a si lo. Le ruak cu US politics nih khin cunglei nih an aw an khin tanglei pawl khi an zia khi rak chuak ve cio le mu. Le a caah cun Trump chan ah hin cun khualtlawng le US ram chung luh chuah hi bantuk pawl hi cu a nuam lo ngai lai ti kha a fiang bak mu cu mu. Cun deportation tu ah hin cun mass deportation a ti i Spanish lei zong kha Trump supporter pawl te nih rei lo an van chimmi te ahcun an nu le hei ti bantuk an pi le hei ti bantuk pawl kha illegal hna khan rak tam ngai le so kha tuan ahcun kanmah cu kan thi lo ti phun kha an rak ruah nain tu hi atu Trump Trump human kha interview an tuah pah lengmang kho maw le an chim kha cian tuk le mi kha cu a tikah khan mass deportation hi cu a va tuah lo hmanh ah khan zeimawzat cu a kuat ko hna lai. Cun kanmah Laimi pei sim chim ṭhan rih mi cu atu kanmah Indianapolis ah hin thong lei hi ka kal pah lengmang la maw, ka rak ṭhian hnu ah hin thongtla mi ka va ve pah lengmang hna le thongtla mi an um pah ngai cu le criminal case in thongtla mi te hna zong kha an caah khan thinphang ngai si Trump a tlin mi cu le kuat an tong ko lai. Ruang cu criminal case a nei mi paohpaoh kha cu illegal document a nei lomi chinchap kha cu kuat ding ah khan an te chia ngai. Cun atu Indiana State i governor a tlingmi, sorry, senator a tlingmi Jim Bank timi kha mu atu senator elect hna nih khan atu Indiana State chung ah hin palek lei bawi te pawl tuk vialte chim chonnak kan nei dih cang i US mipi nih Trump an thimmi hi cu illegal vialte tlaih i kuat viar kha si ko le mah khan rian te kan ṭuan ko lai ti kha naite CN ah khan fak ngai khan a chim fawn tikah khan kan Malaimi zong hi a cheu cu DUI ai mi mi hi ti bantuk pawl cun hika ram ah hin overstay in ummi hi ti bantuk pawl cun visit in a ra i a kir ti loin temporary protection a neimi hi ti bantuk pawl te kha Kawlram chim loin kanmah chimmi khi tam ngai te kan um. Le kha nawl a ngai ko mi hna caah hin cun ai vai zia te kong hna in ruahlo pi in DUI hna DUI khi criminal case an te an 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 chia ve ca khan maw bantuk te ai mi mi hna caah khan cun thinphang ngai cu an si ti kha kei ka hmu ning si. Cun refugee tahchunhnak ah Malaysia te pawl um rihmi te pawl, India te pawl te le Karen lei an si cun Thailand hrawnghrang mi caah cun ruahchannak um la lo ti do na hmuh dan si te ko. Si kho zong ha toite van chap ning law 2019 ah khan Malaysia ka va kal ṭhan i UN zung te pawl kha kan va leng hna le atu ABC American Baptist Church te i an hruaitu pawl he kan maw kha lio ah khan Donald Trump chan lio si kha lio ah khan a mak ngaimi cu vawleicung ram kip nih hin refugee lak hi an rak ngol cio. Le President Trump nih refugee ka la la lo ka ṭhumh lai hei ti bantuk vialte khi Denmark hei ti Norway hei ti bantuk pawl hna nih khin caan ṭha an rak i lak cio le an rak phih viar cio cu. Le US nih thil a tuahmi pakhat nih khin vawleicung rampi khi ti khin khi zeitin ti lai influence va tuah viar. Le mah caah cun atu Trump chan ah hin refugee lak te pawl hi a ṭhumter si ah khan cun manabi in Europe ram i ram tampi zong khi refugee lak pawl khi an tlawmter deuh thluahmah ve ko lai. Khi ani cu humanitarian meet in refugee a lami hna an si tikah khan brain drain an ti i ca thiammi tu khi lak i refugee ti pawl hi cu phaisa dih men si la hlah usih ti khi khoika ram poah kha ruahnak kha a um ve cio tikah khan mah ca cu refugee lak hi cu US i a lak tam deuh le Europe lei zong nih khin tam deuh lak ve hi bantuk pawl khin kal ve lengmang le mah caah cun India ti refugee si cuahmah mi caah khan cun lam har deuh hrimhrim ko lai ti khi kei ka hmuh ning cu si ko. Siseh, mang mang sin kan kal hlan te ah comment te kha khai. Zasang kha hal ka duh te yap a lal ti sa e. Kamala Harris biachim lio ah Jesuh cu bawi a si tiah a van au i na umnak nai palh rua, khika lei ah khin na va kal awk a si a timi kha Khrihfa mi zei ah a rel lo a si ko lo maw? Na van i fiang ko lo maw? Sia ka Kamala Harris nih kha lio kha kei ka zoh lio si nai. A tawinak te a tawinak te khan ma cun pakhat nangmah comment pakhat a van um tar i Cinzah kha a zei theng ah hin dah di hi a duh le a uar hnga a zei point te khi dah a uar hnga a kan chim kho hnga maw ti kha mah pahnih kha minute 2 chung te ah a tawinak te leh khawh va kan zuam piak la. Kamala Harris i rally ah khan makha khi abortion against abortion khi pro life pawl kha an rak rally san dam ban piah mi si. Le Kamala Harris i campaign ah khan top number one a chiahmi cu reproductive right kha si cu mu. Ma caah khan ma abortion against a tuahmi pawl hna nih kha san dam ban piah tikah khan khakha hihi nan ratnak ding hmun si lo ti kha timi hna si. Einstein sign an i putmi kha cu a ti hnawhmi hna si lo khan mu. Le anmah i amah i a campaign topic kha sandam van piah hnawhmi kha nan nih cu Donald Trump lei ah khan va kal u ti khi a timi hna si i Jesuh Khrih zeirel lo hi bantuk pawl lei khan kei cu ka lak lem lo kha mu. Anmah i an topic tu base tu khan ka hei zoh piak mi kha si. Cucu pakhat cun D party hi kei hi D zong ka si lo, R zong ka si hlei lo. Tutan ah hin zei ruang dah Kamala hi tling seh law Trump hi sung seh ti ka duh ti ahcun kei cu democracy le kan ram dothlennak a tuah cuahmah mi kan ram dirhmun zoh khan Trump a tlin a si han cun kan vawleipi democracy pi hi thazaang a der lai. Cun amah i a khuaruah ning, a lungput kha tu ka van chim cangmi vialte kha dictatorship lungput, authoritarian lungput a ngei. Cun a tum bia le a biachim, a kaa chung a chuakmi bia vialte khi biathlum al a chuak bal lo. Khi hateful bia le divisive hei ti bantuk khi i ṭhennak, huatnak, mipem huapnak hi bantuk vialte khi a chuah tikah khan an personality ka zoh tikah khan Trump maw na duh Harry ti lawng kha thim ding kan nei maw? Mah caah cun Trump nak cun Harry hi a thianghlim deuh, a principle a kalpi ning te pawl, cun discipline nei deuh, a thianghlim deuh ti khi atu tan election i ka cuanh ning ka si. Di an tlin sia hin cun hamla tlin cun kan ram dothlennak zong khi hma kal deuh lai. Cun Burma Act hei ti bantuk pawl vialte zong siseh, Kawlram i US State Department i vaidornak vialte zong khi lam kaupi kan ram dothlennak zong ai ong deuh lai ti khi kei ka cuanh ning si. Mah kha zawn te te chikkhat te kan ram dothlennak na ti caah khan maw a tam deuh zong kan lut ṭhan te ko lai na tein anmah nih presidency an thok bak in vice president a thok bak in thlakhat an rauh hlan ah khan khup kha cang cu te Kawlram kha ralkap hin ting tiah anmah chan bak in an thok la tu tiang he Kawlram cu a buai liam tikah khan zei khi dah ruahchan awk Kamala Harris cu kan ram ca cung ruahchan awk a um timi kha biahalnak he a um pah tawn caah khan mah kha ruahnak kha te chikkhat te van let van ka let law ta le te. Yes, si kai lom. Si atu khu hman kha Trump nih 2020 election a cohlan duh lomi kha minung hai nai copy hei ti usila kha evidence um lo nai mu lo ngai cu a le Makha kha sin le khatalei nih cun Trump president a dih bakin an ral ṭha le kha cozah kha ralkap nih an lak ṭhan ti bak kha hoi ve cu zeitin dah. Si election kha an story kha zoh law phralai ngai si. Trump nih kha election kha stolen ti maw kan fir ti maw sandan pian ho vei lo zong nih khan Min Aung Hlaing cu stolen hei ti ve tikah khan ai copy mi kha hi lo ngai ti dang ti nang hme te maw. Cun Kawlram issue ah hin cun Tuluk pi khi um tikah khan Tuluk i a strategic region bak si Kawlram cu. Mah tikah khan Biden nih khin Asian country khin a nawr mi si mu. Singapore le Malaysia ti Asia country khin a nawr mi si. Le atu hi duhsam huamsam tein Burma Act hi ti bantuk pawl te zong kha khi Congress ah khan bill hna man tuah condemn nak te zong man tuah i hman la cuahmah ve ko makha. Le mah hman lak cuahmah mi bawmnak Kawlram ca i bawmnak defense budget chung en mi Kawlram ca bawmnak hi ti bantuk vialte zong kha tampi an van tuah cuahmah ko i mah tining te khin a kal thluahmah sia khan cun atu Trump nih a van tei cang tikah kha kha kal cuahmah cangmi man ka thazaang a der lai ti ka zumh ko cu kei cu. Oh ka ti khun hei let ko si lo maw? Ka. Siseh sia cun question ka kan comment in bialehnak kha nan van theih ko lai tiah zumhnak ka ngei. Nan nan hal duh deuh si le van van ṭial ṭhan ko u law kan van tenh ṭhan te lai. Sia cun mangmang kha mangmang te mangmang tu kha kan van kal ve lai i atu ka van chimmi kong ah khan mu atu i Stephen Miller, Tom Homan te pawl, Kristi Noem te pawl hi immigration ahcun okay a cian bak ding si timi kha hmuhmi an si. Mah tikah hika US a phan cangmi ca zong ah siseh, mah cun ka refugee in a hngak rihmi ca zong ah siseh, mihi President Trump a ṭuan chung a tlawr a der bik hi nu kum li chung hi cu khi kanmah zong kan ing dih ko lai lo maw? Le nang Trump na vote caah Trump a vote ve mi pakhat dirhmun zong te mihi kong te ah hin cun khi ngaihchih awk hna ṭha si le ngaihchih phun nak khi ngaihchih awk hna khi um hnga maw timi te kha mah kha na hmuh dan te kha va kan ruah ve ta la. Ok, siseh law. Trump hi cu immigration hi cu a cian i theih ciomi kha si. Aho paoh zong nih an theih i a ciannak a ruang hi a tampi um cu mu. I Obama chan ah khan khi khi phung ning loin a rak lunmi zong kha tampi an rak um. An rak um lengah khi refugee lakmi minung zong kha tampi an rak um i kha pawl kha zohhmanh law Georgia sia California sia kenkip ah ISIS an dir ko kha. Zeitluk in dah ISIS ṭih in rak nung mu pumnak hmanh ah pum ngam lo kan rak ummi kha tampi cu. Khatin USP nih US cozah nih e ram an har mi harsa te an si an ram ah an um ahcun khi hmailei ca ruahchannak an ngei lai lo cucaah kan lak hna lai tiah dawtnak taktak he kan lak i US cozah nih kha dawtnak kha thei thiam loin hika kan phanh i anmah US cozah donak tu ah kan fimnak le kan thiamnak kan hmang i hechet i US cozah harnak kan pek hna cu mu. I kha bantuk tete kha Trump nih a vun hmuh tikah zei ruangah dah hi pawl hi dawtnak hi kan kan vei thil kan tuahmi hi huatnak in an kan lehrulh zei ruangah dah an kan thah zei ruangah dah tihin an kan tlaihhrem zei ruangah an kan nawn hi kan zohchanh a hau lo maw tiah a rak ti. Mah ruangah khan zoh law Obama nih Trump hi ISIS a roh tak. ISIS a vun roh tak i Trump a vun kai i Muslim travel ban hna kha vun tuah kha mu. Travel ban Muslim ram a lutmi vialte Muslim ram ruk in a lutmi vialte kha a vun phih ciamham hna i US ummi ISIS pawl si ah vawleicung mi vialte kha a vun nam hna i zohhmanh law an ciam dih ko cu. I kha bantuk tete khi US in dawtnak tein a rak langmi minung hna nih US na vun doh vawleicung tiang a harnak an vun pek tikah khatin Trump nih travel ban hna kha vun tuahnak kha si. Cun refugee zong hi tlawmpal kha rak phih ko thla thum te mu za le thla thum thlali hrawng 120 hrawng kha vun phih nan a vun ong ṭhan colh. A vun on ṭhan colh i Khan hnu khan a vun on ko na tein Muslim in a rami tu kha Muslim huatnak ca ka chimmi si lo maw tu hi rak thei thiam u law amah Trump i a hmuh ning te ka vun chimmi kha si. I Muslim a langmi hna kha 17% lawng an si cang. Khrihfa langmi kha 70 70 cungleng an phan cang. Muslim kha vun ṭhum hna i Khrihfa tu kha tampi kha rak lak hna. I kha pawl kha atu zong hi Trump nih khan tuah ṭhan a timh ko. I tukum i September ni 15 i Trump nih Twitter ca ṭialmi kha takhan vun ṭial ko travel ban ka tuah ṭhan lai ti cun border ka khar lai ti a pahnihnak ah refugee resettlement ka suspend ka tuah lai ti khatin a vun timi kha vei ah September ni 19 khan bia vun chim ṭhan i a chimmi cu I will ban refugee resettlement from terror infected area like Gaza Strip a ti. Tahchunhnak cu refugee ka ban hnga ding hi a hmunhma khi a hmunhma tiang kha chim cang tu ahcun refugee suspend ka tuah lai ti zei khuika dah tuah lai a tuah hnga ding cu a tam bik cu Gaza Strip in maw atu Muslim an tam bik nak Gaza i buainak ruang i kha bantuk a bik cu Gaza Strip ruang ah hin refugee suspend ka tuah lai timi ka si. I president zong cu vun cun rih lo zei tiang na mu suspend timi cu permanent si lo chikkhat te driver license suspend kan tuah mi thla hnih maw thla thum maw thla nga maw suspend so kha si a chain i vun ṭhat ṭhan ahcun vun un ṭhan te ko lai. I Joe Biden zong kha tu ka nu sang nih vun chim i 2020 kha Trump nih refugee milu zat ceiling a vun tuahmi a kalpi a vun timi kha Joe Biden nih 2021 May thla khan reverse a tuah ṭhan. Atu Trump nih thong 11 ka lak lai timi kha Joe Biden nih thong 60 le thong hnih ka lak ṭhan lai tiah reverse a tuah May thla ah. Mah kum za khan mu. Nain a vun tuah ko nain Kawlram i kan lakmi kha an hmu ko cu beilong tuk kan lak ko cu ting silo 72 zasari le 72 long mu kha bantuk long kha vei Biden nih khan kan lak ṭhan mi ka si ko cu. Tikhin si Biden a vun kai in khi Kawlram mi zong kha a tampi an a kan la lem lo a kan la lem lo. Cun Harris le bang nih cun Kawlram a thei zong kha a thei le ka zum lem lo. Mang mang mah lio te khin te ma kha 2021 ah zasarih le 72 na ti mi kha ma kha kha Asia Southeast Asia refugee vialte ah zasarih le 76 lawng a lak mah chungah zasarih le 72 bak kha Kawlram mi an si. Si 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 zasarih le 72 bak kha Kawlram mi an si. Burma Zapi nga chan Kawlram mi kan si. Ram midang he tahchun ahcun a kan lak deuh ngai tinak kha lang ko cu fawi nak cun. Zo lo midang hin ta chun ahcun khongko hna kha thong vei thong li duku rak lang hna cu. Thong li le zariat le 92 hna duku khongko rak lang hna cu. I vun zo lo Biden nih hin Kawlram hi a palinak top four lawng ah khan a kan chiah. Nain Trump nih a kan langmi kan zoh tikah hin Trump president a ṭuan chungah hin Kawlram a kan lakmi hi thong 15 le zaruk le 82 kan lak i a buaktlak in kan vun tuah ahcun 13% hi Kawlram min a kan lak. I Biden a vun Biden vun kai i refugee lakmi hi Kawlram mi bak mu thong 16 le zali le 13 a kan lak. I zasari le 31 lawng in Biden hi tam deuh tinak si kum li chungah. I kan vun zoh tikah a percentage kan tuah ahcun zakhai hnu in 9% lawng hi Kawlram mi kan si a lakmi chungah mu. A tam bikmi hi Khongko an si. 30% hi Khongko in lak hna. Kawlram hi 9% kan si. Top 4 lawng ah kan um. Trump chan ah khan Khongko hi 28% an lak hna i a zapi tin 33 an lak hna. Thong 33 mu thong 30 le thong thum lak hna i Kawlram Kawlram mi hi thong 15 lak caah 13% kan si. Top 2 ah kan phan. I Trump Trump um lio ah hin cun Khrihfa in a rami a rami hi kan ṭhahnem deuh lengmang tiah ka zumh. I vei a number a number um ko cu mu. Ma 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 khaleu te kan te tlawmpal te ma te si caah percentage tam deuh maw a ṭhat si lo sila a milu tam deuh dah a ṭhat timi kha biahalnak cu si cang hnga te. Trump lio ahcun a percentage cun ya na chim bantuk khan keimah zong nih ka zoh i a ṭha deuh ko a percentage in te. Sihmanhsehlaw a milu tuak ah khan cun ka kan tlawm deuh. Mah tikah khan a percentage ṭhat maw a biapi deuh a milu kan tam deuh dah a biapi timi te kha Okay. Okay, siseh zasari le 31 in tam deuh va ti ko si Biden kha. Okay. Kha zasari le 31 men i atu US economy rawhmi vialte vawleicung ral vialte khi kan thlen duh lai maw? Tahchunhnak ah mu kha hi tluk Kawlram hi kha Biden Biden le Harris ruahchannak tampi an ngei mipi nih han mu. Kawlram dothlennak a tuah liomi kan si caah Biden le Harris an ṭha deuh ko an ti. Anmah cozah chan ah dakaw minung hlei nih ana lak ko cu. Khi Trump an i cawn timi hna kha cu ruahnak sawsawh kha si mu. Evidence um lai ka zum lo. An man an puh dah mi khi si ko lai. I kha kan zoh tikah Venezuela khi 2018 2017 hrawng ah khan vei Maduro nih election ah khan teinak kha a rak chuh hna. Trump kha thinhung i Maduro a dohtu opposition leader pa kha kha cozah bak pek ko cu recognize a tuah ko cu. Ka a vun um ṭhan i atu ah election 2024 election an ngei ṭhan Venezuela kha Biden chan bak ah Maduro nih election a fir rih ko. Biden nih zei dah tuah zeihmanh tuah lo cu. Opposition leader hna zong kha recognize tuah duh hna lo cu. I ka chim duhmi cu Trump hman kha khatin rak um selaw February ni khat 2021 ah khan Min Aung Hlaing nih aana lak lio khan Trump hman rak um selaw atu result hi aa dang lai ti ka zumhmi si. Hi tu hmai ning Min Aung Hlaing a cawl kho lai ti ka zum lo. Republican pawl nih an vun bawmh chih lai mu. Cun a pahnihnak ah atu tiang hi kum li chung bak Min Aung Hlaing nih aana lak cang i Voikhat te hmanh NUG recognize tuah duh hoi lo. NUG hi ram khat hmanh nih a bik in US nih recognize a tuah duh hlan chung paohpaoh cu NUG international level in rian an ṭuan kho lai lo caah meithal zong tampi an co kho lai lo. Dothlennak zong ah catlung ngai in effective an si lai lo. Atu ah tampi nan chim i NUG ah aa fonmi cu ralkapbu pathum maw pali maw an si. Mah lawng khan chim cu mu sin atu Chinland Chinland government hi pakhat an i tel ve i kha NUG hmanh nih khatin rian an ṭun khawh lo tikah Tainta minung vialte kha NUG cungah zumhnak kha tlau cang cu. Chimmi na fiang ko lo mei. Kha kha si atu hi Ukraine ral zong kha vun zoh law atu chun ah khan Ukraine president pa nih timi cu atu president chan bak ah hin President Trump chan ah hin ram a dai cang lai ti. Hmai kum ah hin ral ral dohnak hi ngol cang usih. Diplomacy in ral do ral dohnak hi kan ngol lai. Trump chan bak ah tiah Ukraine i president pa nih vun chim cang. Ruahchannak kha ngei ve cang. I kum li chung Ukraine kha kum hnih chung bak Biden kuttang ah an buai cang. I Zelensky nih cun hmaikum ahcun a dong cang lai ti. Harnak tampi an ngei ve cang. Atu Ukraine president hmanh nih hin ralkap in Russia kan tei lai ti hi pakhat a zum kho lo. A zum zong zum lo, a zum lo hrimhrim. Tuchun ba khan fiang tein chim cang. Ralkap in cun kan i tei lai lo. Cucaah diplomacy in daihnak kan tuah cang lai ti. Trump nih kan hruai lai ti. I Atu Biden le Harris nih cun ral kha tangka tampi pek lengmang, tangka tampi pek lengmang. Zeidah he dah law mei a kangh cuahmah lio i zinan vawrawn he khan aa lo cu. Ral aa tu cio aa tu cuahmah mi hna chet tangka va bawm kha cu mei a kangh lio i zinan va pek lengmang he khan aa lo i khi tangka nih khan ral a tei lai lo. Mah caah cun atu i Harris cu vun kai lebang selaw Facebook ah capo biatang ka ṭialmi cu refugee cu chim hlah u vawleicung US hmanh hi refugee kan cang dih lai ka ti. Chim duhnak cu annih pawl cu ral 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 tuk an huam tuk. Ral tuk an huam tuk i kha tangka tampi ral an bawmh hna lai, an pek hna lai, an i ṭhuat an i ṭhuat chinchin lai, a karh chinchin lai. Nuclear power i tei ti cu um bal lo. Nuclear ral ah aa teimi pakhat hmanh um bal lo. Russia nuclear power si, US zong nuclear power si, Tuluk zong nuclear power si. Aa do bak ding kan aa do bak lo ding hrimhrim kan si. Aho hmanh aa tei lai lo. Mah caah cun diplomacy in hin teinak an kawl ding ka si. Tangka tampi kha bawmh kha a hau lo. Okay, chim nunak cu mu ka vial kha si rih seh. Si cun refugee lei te pawl refugee kong le immigration kong kan chimmi si te khan te refugee pawl caah hin ruahchannak um ko cu tluk cun ai dang la lo ti Deuh na chim duhnak si ko lai cu te. Si si. Oh, zo man law kum li chungah minung hlei nih ana vun lak le cangka tein zei minung zeizah rim ruang dah mu atu India kan zam Malay kan zam ziah vei thong hlei ruk long cu kan lak kun chim duhnak cun fiang ko lo mei khitin refuge atu atu bak hi ko refuge dirhmun a dir lio mi kan si cu kha zei ruangah dah mah long hin kan lak Khi ruahchannak khi um, um lo. Atu Malaysia ummi si ah, Delhi ummi si ah, Biden na kan lak te lai tiah khi aa ruahchan zungzal mi hna kha a kan lak kun lo tu ah hin a kan lak kun lo cu. Tikhan si a tuah lomi minung hna khan a tuah te ko lai tiah ruahchannak va ngeih lengmang kha cu Mirang nih insanity an ti mu. Okay, si ahcun ka hin pakhat te um le te mangmang si zong ah usang so pakhat pa malat la van duh cung KP ti la Biden nih kum thong kum 25 September thla tiang ralzam lak ding zat min a thut cang timi kha Trump nih president a ṭuan bak hin a hrawk kho colh la maw? Na van i fiang dak ma? Vun chim chan hmanh. So Biden nih 2025 caah refugee lak dingmi min a thut cangmi kha mah kha Trump nih office a van luh in mah kha a thleng kho maw ti kha si. Kei ka vun chim ko lai usang zong nih vun bet te selaw. President nih hin refugee laknak hi ceiling hi an mah nih nawl an ngei. Duh te poah in an thlen khawh. I ka chim bantukin thonghnih le 11 ca i Trump nih ceiling rak langmi ceiling rak tuahmi thong 11 lawng kan rak lai timi kha vei ah Biden nih May thla vun thong 2021 May thla vun thlen i thong 60 le thong hnih kan lak lai tiah ceiling ka vun thlen ko. I thlen ko si ko. Usang te van pe ding na ngei ma? Vei lo te kha atu i Amang nih van chimmi tete kha tlawmpal te respond ka van duhmi tete an um le. Okay, na van respond la le te kan van hel chih lo lai e. Atu i amang nih chim bantuk kan refugee kong ahcun hiti hei tuak ko ahcun te atu 2021 nu man ah hin political in ke ram hi a buai deuh kha thei dih se. Mah si tikah number phoih in tuak ahcun hi chan lio ah hin a kan lak deuh ding si lo maw timi te kha le hi bantuk lio ah hin ram a ṭhat lio ahcun lak a tlawm zong ah khan theihthiam si nain ram a buai lio ah khin cun lak man hi kan tam deuh ding si lo maw timi te zong kha biahalnak ngai cu si ve le te. Mah khat te zong kha van let ta lo zeruang dah hi tluk ram a buai ko mi Democratic Party pawl Biden nih refugee hiti a Kawlram lei hiti a bik in a kan lak lo ning si timi te kha mah zong van tel chih lo ma cun leh na van duh mi te kha nangmah nih van let ko ya. Siseh, atu i Venezuela kong na van chimmi te kha khi clarify tlawmpal te van tuah ka duhmi cu Trump chan lio ah khan sanction tampi rak tuah hna le foina chim ahcun Venezuela kha dan a tat a fak tuk in dan a tat tikah khan an ram kha an ram sipuazi vialte kha a rawk dih cikcek, inflation hna a sannak kha khuaruahhar si makha vialte a cangmi kha Donald Trump nih khin fak tuk in pressure a pek, sanction a tuahnak zong ai tel timi kha analyze pawl nih cun an chim le mu. Mah caah cun atu i Venezuela khi Colombia khan 2.3 million dengmang te an zam. Cun Dominic Republican zong ah khan 2 million dengmang an zam. Cun Brazil zong an zam i Chile, Mexico te bantuk zong an zam i USA ah hin cun ting nga hrawnghrang lawng an rak zam i e ka van langhter duhmi cu illegal migrant kan ti lengmang mi atu i Trump nih a doh lengmang mi hna khi Trump nih international foreign policy i fakpi in pressure pek i sanction hna a tuah hna i harnak an mipi nih harnak an ton ruangah khan a zammi khi America khan kengkip khan an zam i US tiang an van pet mi khi cu mu mah a van pet mi hna khi a cohlang duh ṭhan ti hna lo Trump nih cun o khate point te kha mah caah cun Biden nih khin temporary humanitarian perspective in a bawmhmi hna le a cohlanmi hna kha si. Mah caah cun an ram i US nih foreign policy i in an ram kha he chet a thleng ve seh dan an tat hna harnak an tuarmi kha mipi nih an celh lo tikah kai kip an zam i US zong nih khan kha a rak tuam hlawm thammi hna kha kha mit khin zoh ah khan Trump hi cu mi lawng khi va hrawh ko mi lawng khi duh tuk i va den i an mipi pawl harnak an van ton ṭhan tikah a cohlan duh ti lo mu kha kha van lo ngai cu mu a kal ning te kha cucu mbah poih te kha van theih ding khan ka van chim duh. Point pahnihnak ah hin Ukrainian hi atu kha atu i Pa Mang nih van chimmi ah khan Zelensky nih khin Trump chan ah hin kan ruahmi nakin rang deuh in hi ral hi a dai kho men a ti. Cucu zeidah a van fianter si ahcun Ukraine nih khin Kiev a van duh cang tinak si an ram atu i Russia nih an control cangmi te kha mu. Donbas le Donetsk khi Russia ramri vialte khi le Trump chan ah hin cun a kan support ti lai lo e hi kan sunghpinak hin khi khi ti tiang khi kan khuapi tiang khi kan sungh cual ti kan phang cang an thin phang cang. Mah caah cun atu i hari tling selaw kan nam hna lai i ni khat khat chan chan khat ah cun Russia nih chawn bia ma kha duh te ko lai i mah tikah cun Crimea hi cu an va sungh cang ko caah khan 2014 ah khan a tangmi region zeimaw tal tal kha cu maw kan lak khawh timi khi an dohmi cu si maw i khi khin beiseina an neimi vialte khi atu Trump a van tlin hnu ah khan cun sungh ding khi kan thazang kan sinak zong nih a tlinh ti lai lo Trump nih kan support ti lai lo timi khi a van an van i fiang cang caah khan sungh i a tangmi tu khi zeitindah na kan khi security zeitindah na kan lak piak khawh lai timi tu khi dealing tu khi an duh tinak khi a van fiang ngai. Ma ca cun Trump nih ral a deiter ti tikah hin kan hmuh dingmi cu Russia kha teiter in Ukraine sunghter i ral deih ti bantuk pawl kha cu democracy defense si lo cu dictatorship kha winner pe si cu mu Putin bantuk khi amna in Kawlram hna khi i dai ko seh ti i minung hna in uknak lak i Kawlram dai hi bantuk pawl hna kha cu democracy a fight cu mam hina kan caah kan cun teinak si hlei lo ma kha submission sungnak khi meithal chiah surrender bantuk kha si mu ma caah cun tutan ah hin Ukraine nih daihnak an timi hi surrender bantuk a si kho men anmah dir anmah lei situation zoh ah khan cun cun refugee ah khan atu na van chimmi te kha US president nih president refugee ceiling an ti tikah khin mah ceiling chiah khi cu an la kho bal lo nain ceiling a tam deuh poah si ah khan cun tam deuh an lut ko. Mah caah cun kan zoh dingmi cu Southeast Asia ah hin zeizat dah a lak timi kha mah caah cun Southeast Asia hin vawleicung ram pumpi ah ting khat le thong 20 thong ah kha lak lai ti ahcun Southeast Asia kha tampi va si ve mu a number kha ka thei ti lo ca. Mah caah khan a number a tam deuh poah si ah khan cun Malaysia, India hei ti bantuk, Vietnam, Bhutan hei ti bantuk pawl i South Asia chung ai telmi a number tam deuh poah cu refugee kha tam deuh an lak ko. Refugee tam deuh an lak ding si ah khan cun UN hna nih zeitin nan rak tuah ve si cu refugee kha tam deuh kha register an tuah ve hna nan cohlan ve hna cu. Le mah caah cun US nih hin Trump a chan lio ah refugee khi an la lo tikah Malaysia cu UNHCR nih khin refugee zong khi refugee status an rak pe duh ve hna lo. A ruang cu Malaysia hna cu senator ram si lo tikah UN nih UN card pek recognize tuah ko i khoika ram hmanh an kuat khawh hna lo si ah khan cun UN pi khi harnak tong ding si. Cu pinah Trump chan ah hin cun UN bawmnak vialte zong khi UN budget bawmnak khi a ṭhumh dih cu le a UNOP rianṭuannak phaisa hrimhrim zong khi Trump chan ah cun a zor cu. Mah cai ah khan phaisa tampi an nei lo tikah khan refugee bawmnak te pawl zong khi rian an rak ṭuan kho lo. Kho khan ai tlai dih i mah caah cun Trump chan ah hin cun a ṭhumh si ah khan cun South Asia zong kha a ṭum lai i refugee lumi kan tlawm dih ko lai. Cun atu reverse a tuah kho maw ti ahcun a duh ahcun tuah kho ko maw kha le cunain atu tiang ah zeihmanh a chim lo caah khan kha river kha tuah lo khan amah belte cu khi neglect kan ti lai cu daithlang maw daithlang sia sia khan cun a thar zong lak lem lo ceiling cu cu um ko lai na khan khi riantuan lem lo zong khan a cang kho cun welcome court hei bantuk zong ka sa sapen a tuah le bang ah khan cun kan ni laimi caah cun a dih bak kha si le atu cu atu na van chim bantuk khin refugee hi cu atu hi Biden Harry tling sala cu kan ram khi a bawi tuk tikah khan tampi an rak lut hna kum li chungah hin maw sinain Trump a tling sia khan cu makha cu kan sung bak le cun Biden chan ah hin zei ruangah dah tampi an lut lo hi cu tu bantuk pawl khi a factor kan zoh sia cun COVID-19 ruangah khan tampi a van i tel cu mu khualtlawn ngah lo khi zei bantuk process hmanh a kal kho lo cun refugee le conflict khi ai tlai tikah khan amah chan ah hin conflict kha kengkip lo a um tikah khan mah conflict cun a phunphun in refugee a lutmi nabi in Ukraine in hna kha refugee an tam tuk cu mu kha bantuk pawl tete ruangah khan tampi impact a tuah kha bantuk te rak luhnak kha kha bantuk te a sign ruang zongah khan thil tampi khi kan duh ning bantuk in a kal lonak tete zong kha rak i tel timi te kha highlight ka van tuh chih. Siseh, si cun kan lawm. Atu cu mahi kan kan hmuh ning kha a van fiang pah ko cang i refugee kong kha cu tlawmpal kan van kal la atu cu Ukraine kong kha kan van luh caah khan foreign policy foreign policy le kong deuh khan kan van kal pah hna lai te. Mah tikah atu hi atu ning cu atu hi pakhat le cheu deng bia kan ruah cang i subject pakhat ke topic pakhat no immigration lawng kan phan rih i tu hi ruah ding tam ngai kan ngei e comment a kan petu tete zong nan ca kha kan van rel le biahal awk ah khan kan ceih pah mi hi ai ai pehtlai mi kha cu tu bantuk khan biahalnak tete zong kha kan van tuah lai comment zong kha nan ruahnak tete khan rak kan comment tete zong rak kan pe u bia biachia te pawl tu kha cu a si khawh chung kan hrial piak rak kan zuam lo timi te kha ka van in nawl ta duh hna tu YouTube zong in comment tete na kan pek Facebook zong na kan pek e kan lawm atu bantuk rak kan telpi u la atu cu atu i Ukraine lei khan nan van chim pa cang ca khan ka le khan kal nan duh tuk cang rua ca ka le khan kan kal hna lai e asi cun tu cu ramdang pehtlaihnak ah pehtlai in Senator Marco Rubio kha thim si cang tikah anih cu okay, Democratic lei nong zong nih khan Senate ah confirm sala ti kha zumh cio si. Mah cu Republican lei zong nih khan aho paoh nih khan an uar ti kha si ko seh le anih he loyalist te Trump i ke tisa a ngei lai ti mi zong khi zumh mi si lo. Nate khan a qualify bak ti deuh khin ruangah khan a thim mi si ti deuh khin hei chawnh cio mi si tikah amah hi a biapi ngai mi si ramdang daihnak zong ah ti amah caah khan amah hi a thim mi hi pakhatnak ah zeitindah rampi caah pakhatnak ah vawleipi caah zeitindah daihnak a chuahnak dingah zeitluk na rian ṭuan khawh lai pahnihnak ah kan Kawlram ca tiangah le kan chim cio kan theih cio bantuk nih hi Kawlram thlennak le khi sanction ca te pawl ah hin RFA hna nih cun Southeast Asia lei ram caah cun amah nakin a ṭha deuhmi kan ke a um kho lo ti tiang khan Marco Rubio nak ah an van ṭanh khi thazaang an van pek te. Kha bantuk khan a si le anih hi kan ram Kawlram ca tiang zong ah khan ke ca sanction caah ke Secretary Blinken te pawl Biden te pawl zong ca kuat peng. Natin Burma Act tuah khan cun a donghnak lei hna khan cun min a thu ro lo ka ti bill ah khan ai tel ro lo ka ti sponsor tuah ro lo ka ti kai pel ah cun rak ka rem te u te natin a dang ah khan cun tam deuh ah cun Kawlram thlennak ah khan min a thu peng mi si. Mah tikah Kawlram caah zeitluk in dah ruahchan awk a um timi te te mah kha kha kan chung le rampi hoih ka ti tikah khan vawleipi maw Ukraine buainak Israel lei buainak hei ti le tu i China kong zongah mah kha tiang khan van kan purh dalo u law zeitluk in dah Trump le atu Secretary Marco Rubio nih hin vawleipi an daihter khawh lai i kan Kawlram ca zongah zeitluk in dah ṭhatnak an chuahpi khawh lai timi pahnih te khan a si khawh cun a tawi ke a tawi deuhnak te van chim la topic dang kha kan lut kho ve hna lai te le mang mang nih khan van kan chim piak hmasa. Siseh. Atu Trump chan ah hin ral cu Ukraine le Russia cu an dai le tiah ka zumh cang ko. I zeizam hmanh nih ral ca hin tangka va hmang u silaw khi a tangka sawsawh nih cun Russia cu zeitik hmanh kan tei kho lai lo. Ukraine ralkap sawsawh nih cun hitluk Russia ralpi pahnih pakhat a si a rak tu cangmi minung nuclear power ngeimi hi cu zeitik hmanh ah khin Ukraine ralkap sawsawh nih cun an tei kho lai lo. Tangka zeitluk hmanh a trillion hmanh hmang hna seh an tei kho lai ka zum lo. I cucaah cun atu i ralkap lei in cun NATO si ah US zong nih 175 billion bak an bawmh cang hna cu mu. Kha zeizah dah tangka pek rih an duh. Khanu hmanh nih Russian a vun nam hna ding hi khuaruahhar ka si cu. Ralkap a tla ding minung hmanh khan um ti lo i tu hi tar le ngakchia kum tling lo zong an au cang lai tiah news pakhat nih cun an chim cang cu mu. Tikhan si Russia zong Russia le ve Ukraine hi an dai cang ko lai ti ka zumh ko. Trump nih khan vei tlang vun tlak hna lai i Kawlram lei kan vun luh dah cun Marco Rubio hi ani hi Cuba anu le vei Cuba family in a ṭhangmi si mu anu le pa hi Cuba in rak i pemmi an si. Khi mi pem si ah khi ramdang khi sifak harsa ti bantuk khi theihthiam ngaimi minung si. Amah lila zong khi tutiang hi Hispanic tiah aa ti pengmi khi si ko i khi bantuk minung nih khi an vei rian sang an vun tlaih tikah hin a dang ramleng pawl caah hin ruahchannak kha a rak um ngai te tiah ka ruah. Cun Kawlram buai lio zong ah hin hetchet tiah Blinken sia Secretary Blinken mu amah sia Biden sia Kawlram ah hin tam deuh rian an ṭuan ding si. Ralkap zong hi khi harnak mu khi sanction sia tam deuh nan chiah ding si. Tuluk zong hi a bawmh peng hi na hi Tuluk zong pakhat nan tuah ding si tiah ca khi a kuat lengmang hna a zong kha kan hmu pa lengmang. Te khan si atu Marco Rubio hi Tuluk nih cun an rim bak te lai lo. Tuluk nih cun an fut bak te lai. A ruang cu Tuluk hi a khi a ngir bak mi hna si. E Tuluk nih hitin US technology in a si ah ralkap sehzung in si ah khi hnahnawhnak tete tu an pek lengmang mi hna hi Marco Rubio nih cun duh bak lo mi si. Atu Tuluk chingchohnak ding ca hmanh ah hin Kawlram hmanh hi hriamnam pakhat ah hmang selaw theih lo si. I Tuluk maw cawl kho lai tiah mu. Tahchunhnak Kawlram ah hin fak pin rian rak ṭuan selaw i Kawlram hmanh in hin Tuluk khi century cong kan ting hama kha bantuk tiang khi i tim selaw theih lo si. Mah ca cun Marco Rubio hi Kawlram ca cun ruahchannak tampi ka ngei. Si cun ka hin usang kha van chim ve la tu i Tuan deuh na tuan deuh na van chim ah khan Tuluk nih Kawlram kha ke hiti a tlaih khawhmi si tikah zeitluk in dah atu Tuluk Marco Rubio Senator atu lio ṭuan lio te Marco Rubio le Trump an rianṭuan ning hi zeitindah kan Kawlram ko caah hin zeitindah hmai a kal ning zeitindah na hei cuanh ve ning si timi kha te ma cun vawleipi caah tu lio buainak ah hin zeitluk dah rian an ṭuan khawh lai timi na hmuh dan te kha. Si. Atu Marco Rubio hi atu Trump nih a thimmi ah hin cun ani hi a qualify bik si ko tin ka hmuh ve keimah zong mu. Cun ani hi atu senator ah khan Foreign Relation Committee ah khan saupi ai tel. Atu na van chim hmasa khan Kawlram buainak zong ah khan Biden acozah kha pressure a pe ngaimi a si ve mu. Cun catialnak zong in siseh, sanction zong tam deuh na tuah hau ti bantuk pawl tete khan cawlcanghnak tete khi um pah len. Mah caah khan atu tan ah hin cun Trump a va si ko hmanh ah khan amah a thimmi khi khatalei cun Kawlram kong ah khan a au chimmi khi um pah len tikah khan amah a hlei khi midang thim ding kha kanmah Kawlram caah cun Trump chan ah hin cun um lo tluk kha si. Le asinain atu i ka van confirm kho deuh lo pakhat kha atu i Burma Act kong ah khan maw si maw silole Kawlram khu hi condemn ding ti bantuk pawl te ah khan Senate ah khan vote an thlakmi te ah khan Republican 17 hrawnghrang nih khin condemn lo ding in vote an thlakmi ah khan Marco Rubio kha ai tel mi ka lawhter le ka van confirm kho deuh lo le bipartisan timi te khi um ve lengmang le cun anmah an hawi le tete an hawi le te nih an duh lo si ahcun kha lei kha va ṭan ve hi ti bantuk pawl te zong US politics a rak um ve cu. Kha te kha si ve tikah khan atu tan ah hin Donald Trump kuttang ah rian ai tlaih tikah hin thil pahnih a cang khomi cu a si khawh chung in Donald Trump i loyalty si kha ai zuam te lai. Le 2024 28 chung Donald Trump a candidate a thim ding pawl zoh tikah khin expert le smart mi nakin loyalty deuh khi a kawl ti ka hmuh le aho hi dah keimah ka duh ning tein rian a ṭuan lai timi khi loyalty deuh a zoh tikah khan Marco Rubio hna cu mifim an si. Trump kha it lai thaizing a van thawh cangka te you fire van ti dingmi kha duh bal lai lo le mah caah khan zei Trump i a duhnak te kha a si khawh chung in zulh ai zuam sia khan cun Kawlram ca zongah a dang Kawlram foreign policy ah hin cun amah zeitluk aa vai fit hmanh ah khan khi ruahchannak um lo kho men mi si. Khi khual va tlon le ram pakhat diplomat in va kal hi bantuk pawl cu a kal ko lai nak khan cozah pakhat ai thleng cuahmah dingmi va bawmhchanh hi bantuk pawl fak deuh in va ti hi bantuk pawl tete ah khan cun Trump mithmai zoh i a kal sual sia khan cun khi fakpi in a holh ngam te lai lo ti khin kei ka ruah ning si. Le Trump a policy khi zakhat zakhat uar lo kho men ani kha mu. Mah tikah khan Trump he zong hi conflict hna an man nei sual sia khan cun secretary hman hi kum li tuan lo in kum hnih hrawng hrang ah khan replacement nak ah cang kho te mi thil zong kha a si fawn a dirhmun kha. Le mah caah khan atu Trump a foreign policy ka zoh lengmang tikah hin ani cu South Korea zong kha ralkap kan chiah lengmang mi hi santlai lo hi ti bantuk pawl i a ruat men mi kan si lo maw? Le mah caah khan zeidah lo ti hnga ti khi a ruah thei lo. Cun a donghnak ah Ukrainian kong khan van kir ning la Ukrainian hi le Russia le US hi Soviet Union chan te khin super power ai cuhmi cun Russia le Taluk hi ti bantuk pawl te na khin communist nih hin dictators nan hi international order ti khi thlen ve an ti meng cu atu international order khi US nih tlaih i mah international order khi chawleh chawlehnak vialte tiang khi anmah khi thawn in anmah nih control US hi lot kha ai tim pengmi an si. Mah caah cun Ukrainian le Russia i dohnak ah hin US hi a benefit ngai si cu. Atu i pamang nih van chimmi kha foreign meeting zo sia cun US nih Russia do ho lo te khan Ukraine nih an doh piak mi hna si cu ka ti khan van zoh khawh si cu. Ukraine nih Russia khi Ukraine in thazang khi rungrul bantuk va ei viar i vawlei pi i a van ṭhawn kho dingmi Russia khi ṭhawn kho lo in Ukraine nih a tuahmi khi US nih a duhmi si cu. Mah caah cun ral an hei tei theng lo zongah khan Ukraine kha phaisa hei kuat peng i hei dawh te peng i Russia kha khi a ruh lawng tang ding kha US nih a duhmi si maw phaina chim ahcun le aw kha bantuk mit zo sia kha cun Ukraine i ral khi US ca ṭhami si maw international politics mi zo sia kha cun aw kha bantuk zong khan cuanh thiam ah khan cun ṭha ngai mi si. Atu belte cu Donald Trump ah khan cun kha pawl kha ani cu a khiar ti lo tikah khan Russia kha conak a pek lai i Ukraine kha a sunghter ko lai. Tikah Europe, Baltic country te bantuk pawl vialte caah khan cun thinphang dai lo an si ko lai ti te kha kha dongnak conclusion ka van chim tu. Siseh si cun mangmang kha na chim ning na van ngei ma si lo cun video clip pakhat te van piah ta ka duh mi ne. Vei atui kan usang nih vei Russia le Ukraine ral kha khi US ca ṭhatnak a si ko lai tiah a timi kha khatlei in cun khi a vom han ngai ko nain zohhmanh law hi ral ruangah minung zeizah nan thi cang maw? Hi ral hi va doh peng lengmang a dongh thiam lo in va doh peng zeitluk in minung an thi lai. Hi minung nunnak hi khi crusade lomi hna kan lo cu khi bantuk policy hi cu. Cucaah cun Trump nih a duhmi cu minung thih ti lo kha duhmi a si. I Democrat tu nih cu khan cun US power ngah ngah ngeih paohpaoh ahcun minung zong tampi thi ko hna seh, Russia zong thi ko hna seh, Ukraine zong thi ko hna seh. Atu ralkap hi ral i tuk timi hi cu kut thong sawsawh si ti lo cu. Kan theih kan theih ko cu nuclear si lo le hriamnam a ngan pipi kuan ngan pipi in aa cheihmi mu voikhat khen ahcun nunnak a dih mi lawngte an si cu. Kha bantuk i Russia khi a zorchunhnak ding caah cun Ukraine zong tampi thi lengmang ko hna seh, Russia tampi thi, thi lengmang ko hna seh ti kha cu kha bantuk policy kha cu Trump nih cun a huat bakmi si i aho paoh nih kan duh ding a si lo. Cucaah cun hi bantuk Ukraine le Russia hi cu an daih bak a hau cang ko. I atu tiang an dirhmun in cun Trump nih khan daihnak kha vun tuah pek hna seh law ahohmanh thi ti lo kha ca hi anmah an ral ruangah hin Khi a million 15 million dangmang dakaw atu ah umnak ngei lo in um cang cu mu. A thimi cu zeizah rumrum nan si cang lai. Inn le lo rawkmi zeizah rumrum nan si cang lai. Kha bantuk i Russia a dernak ding ca cun um peng ko seh ti kha cu policy ṭha a si tiah ka ruat lo. Moral moral a moral kha a ṭha lo. Si cun atu cu Ukraine kha cun Israel le atu lio an buai mi Hamas ti Houthi te pawl kha cu mah cun Hezbollah te pawl kha cu um seh te Hamas lei kong ah khan kan a rak buai ngai mi si tikah Israel lei ca hin atu i Secretary of State thar dingmi hi a dirhmun te kha chikkhat te kan van zoh hna le Israel lei kong te kha tlawmpal te kan van kal ta hna lai mu. Le atu cu kan US minung ca cun kan Secretary of State thar kha a si lai tinak si kan van zoh ta lai. A aw nan theih lo cun van ka chim te mu. Senator Rubio, will you call for No, I will ceasefire in not. Gaza? On the Senator contrary. Rubio, Are you filming it? Wait, I want you guys to get this. I want them to destroy every element of Hamas they can get their hands on. These people are vicious animals who did horrifying crimes. And I hope you guys post that because And that's what my about the position. civilians I that are blame being Hamas. killed every day? Hamas should stop hiding behind civilians, putting civilians in the way. Hamas knew that this was going to lead to this. Hamas should stop building their military installations underneath hospitals. So and you underneath don't care civilians. that 15,000 Absolutely, I have do. died? You don't care about the babies that are I being care. I killed think every it's day? horrifying. I think it's Yeah. terrible, and I think Hamas is 100% to blame. Thank That's you, what I Senator think. Make sure you post that, please. Okay. A aw khan nan theih khawh ko te. Nan thei ma? Si kan thei kan thei. Okay, okay. Si, mah kha ka bel na ruang cu si a dirhmun kha khi a fiang bak Hamas kha thah bak ding si ko khi hrawh bak ding te a dirhmun kha a fiang mah tikah nih cu ceasefire zong kha tuah lo zong khan a poi lo ti phunphai deuh kha a kal le Hamas hi kan hrawh hna lai ti bak kha a dirhmun a fian tikah mihi hi a ṭhatnak zong kha a si kho mah cun khattelei ah a chiatnak zong a si khomi si mah tikah atu Secretary of State thar kan ngeih tikah mah dirhmun ma cun ambassador caah khan Mike Huckabee timi ti kanmah Baptist pastor zong rak ṭuan balmi cu Arkansas zong ah governor rak ṭuanmi si amah kha a chiah fawn tikah Israel lei ca ah hin cun okay, Israel lei a ṭang bakmi te zakhat zakhat a ṭang bakmi minung kha a hman hna tikah hin Israel lei caah cun ruahchan awk kha tampi a um ti kha ruah si a bik in atu lio hruaitu Benjamin Netanyahu te le Benjamin ca lama khan cun atu Trump hi i a thimmi hna pawl hi ruahchan awk um ti si tikah ruahchan nak le amah ca zongah a ṭhami khe hmuh dih si tikah nanmah zong nih teh zeitin dah nan cuanh in seh Israel le hiti ral ummi hi a dai lai tiah nan hmu maw siloah hi bantukin khi annih khi negotiation kan zong khi uar lo phun deuh kan si cang hrawh bak ding an si ti dirhmun si tikah a chiatnak zong kha a chuahpi komi si timi ruahnak zong kha um tikah te mi hi kong ah nan ruahnak te kha bang bang nangmah nih van thok lawlaw le te Israel le atu lio Iran nih ti sponsor tuahmi phoih pathum hna kong kha. Okay. Mah vei Marco Rubio nih chimmi te kha ka ur ngai te i pasal bak si a dirhmun ngei ka tiah ka ruah. A ruang cu atu Hamas hna hi cu ISIS he an i lo ko cu thah bak ding an hau. Hi midang ralkap sawh an si lo. Hi bantuk hi cu minung nunnak bak lak zong ah zei a poi lomi mu zeihmanh le aa ruahchanmi an um lo cu Israel thah lung kha aa ruahchanmi an si cu. Kha bantuk hi cu hloh bak ding an si. Uh, atu tiang i khi Israel zong nih uh, ṭha tein khi a duh ning in mu operation a kalpi khawh lonak zong hi US te kha tlawmpal te kan hnak te kha vun ten hna i Biden nih hei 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 ti lem ruang ah hin atu tiang hi uh, ral aa peh pengnak a si tiah ka zum i cun uh, Trump le tu Marco Rubio an vun kai in cun Benjamin uh, tu Prime Minister pa zong hi Netanyahu zong hi a ral ṭha chinchin lai i uh, cun le uh, US cozah lei zong nih khin uh, bawmhnak mu tahchunhnak ah anai nikum tiang ah khan US House nih 14 billion dakaw vei an pass cu Israel bawmhnak caah nain tu tiang hi Biden nih uh, khi Israel kha khi tlaihnak caah an chak tlaihnak caah hman hna i kha kal ti hlah u tuah ti hlah u nan tuah lo ah cu ma cu hi nan tuah lo ahcun kan vei bawmhnak kan tuah piak hna lo vun ti ruangah atu Senate ah khin a tang ko 14 billion hi. Republican an vun tlaih cang i hi 14 billion zong hi an pass lai ka zumh. An pass lai Trump nih a sign te lai. Hi 14 billion hriamnam tampi an cawk lai. Cun a herh ahcun ralkap thazaang zong kha Trump nih a kuat te lai tiah ka zumh ko. I Israel nih an halmi cu ralkap thazaang kha an halmi hna kha si lo. International stage ah dirkamh le an herhmi kun le zen mu din din ei awk kha pawl le minung harnak tampi an ngah lo ding in tlangtlatu ding ah khan tu Israel nih khan an halmi hna kha si ko. Ralkap cu tampi an ngei. Hriamnam hriamnam tu kha kan bawm hna seh, eidin kan bawm hna seh ti kha mah kan duhmi kha si. Trump nih cun a tuah piak hna lai. Ke Hamas cu an an thi bak a hau ko. Ya ISIS aa dannak pakhat man um lo. Si cun amah hi a tlin hnu cun a dai a daihnak lei tu a chuak lai ti na hmuhnak si ko te ko. Hamas nih Hamas an thih dih lo hmanh ah an ngol lai. An ngol bak lai. I ISIS zong kha an rak thi dih cucu a si lem lo nain an ngol cang cu mu tu an kong an thei tin hna lo cu Hamas zong hi an dai ko lai tiah ka zumh ko. Se amma minung an tlau zong ah khan ke ideology an ti le te ma ke pom ning kha cu tha thai a tha lo ti kha zum si ba si cun usang tu kha van kal lo si nangmah ni te ma hi atu i kan Secretary of State thar a dirhmun a fiang tuk Trump zong he a fiang ko an dirhmun ai kha ngai tikah ma cun ambassador cha zong cu ke a dirhmun a fiang mi si tikah hin mihin ni hin cabuai cung biaruahnak lam um lo tluk bantuk khin an sen ni pawl he mah tikah hin buainak tu a chuahter chinchin lai maw siloah a daihter lai ti na zuah te kha. Si atu Benjamin Netanyahu khi right wing bak si maw khi cian bak mi si cun atu Trump zong cu a cian bak mi si Republican cu right wing cun si ve cun atu i Marco Rubio zong cu right wing bawm chung khan a luh ruangah khan khat khan thiam tak in van chim mi kha si. Le atu i an mai an duhmi cu Benjamin Netanyahu nih a duhmi cu Palestinian khi Israel uk law law duh phun a chim ahcun hlan i 2000 khi federal state an rak pekmi hna kha bantuk kha si ti lo maw atu federal state an rak pek hna le tuan deuh ah khan Israel mi ummi vialte zong kha Gaza Strip kha an chuahtak i anmah Palestinian te kha anmah Israel independent cia cu si lo na khan anmah independent tluk dengmang te khin khi anmah tein i tawlrelnak kha federal self determination khan pek hna cu Israel nih khin le ma kha 2015 ah khan Hamas nih election an tei ruangah khan Hamas nih an uk thai i cun atu tiang ah thil a cangmi kha si i mah caah khan Benjamin Netanyahu i a chimmi bia ning in kan zoh si ah khan cun Hamas hi hrawh lawlaw i khi Gaza zong kha Israel uknak tangah chiah chung rih kha duh. Le ma kha khat ning i Donald Trump le atu Marco Rubio hna nih an support sia khan cun khat ning khin tuah kha an i tim lai i an tuah khawh taktak lai maw timi tu kha question si ko. Le a ruang cu Palestinian zong cu bawmtu tampi an um ve i anmah Hamas issue khan a kal ti la lo i Palestinian i freedom self determination an lost ding mi issue khan a kal cang lai tikah khan kha daihnak tak hi kha lam khin kal kho tak lai maw timi khi khi kei cu ka mitthlam ah a cuang kho lo. Nain thaizing kip tu ah zei dah cang lai ti cu kan thei kho lo le mu. A cin ni in control chia khan cun a bawi chinchin nak tu hna si sual hnga maw ti tu khi a ruah cu ka ruah pa ngai. Usang ma lio te khan te Hamas cu terrorist organization ti bak in US zong nih a cohlan mi si cu te. Ma tikah terrorist organization ti tikah Palestine i Hamas hruaimi kha cu an cohlang lo tinak ka si ve ko cu US dirhmun caah cun. Le ralhrang an si ko tinak si ko cu. Si kha kha Middle East Middle East hi US nih nan lung a fiang lo e ti i commentary pawl an ti tawn mi khi. Natein US nih Afghanistan khi kum 20 bak an control i democracy ser an ti ve an tuah kho lo le Taliban an lut than ko cu mu. A chim duhmi cu amah Hamas kha si ti lo khan amah Muslim mindset kha si cang cu le hmacha khan Iraq zong cu kan thlen khawh lai an ti nain an thleng kho lo i ISIS le lam an chuahnak kha va si cu mu fan a chim ahcun cun atu khi Iraq zong cu Iran i influential ah a va um than cang cu le khatakhan Middle East khi atu US nih hin Hamas cu terrorist organization ti a ti ko nain zei ruangah dah election ah teinak an co kha big question a si cang cu mu 2015 ah khan a ruang cu an mipi supporter an nei ruang kha rak si ve cu o khan thil a kal tikah khan hi thil hi cu a complex ngaingai ma ca cun atu hi cu a cian ni in kal dawh an si i a cian ni hin deinak an ser kho hnga maw timi ti cu big question ngai a ka chiah. Mangmang van van chap awk na ngai ve ma ka dang kan kal hlan ah. Ka ngei tuk lem lo nain khan ISIS zong kha an vun hloh ko hna i cun cun Hamas election zong kha khi tampi cu kan follow lo na kan follow kan tuah lo na tein mu anni khi cu Israel huatnak bak in khi idea ngeimi an si Israel an ci hlo dih cun la Iran pawl zong nih khan tampi kha support an tuah hna mah ruangah khan si i mipi pawl kha zei kan ti hnga hramhram in kha tlaih hna selaw theih lo si ve ko atu Venezuela ti bantuk maw anni pawl democracy ram an si lo cu an election zong khi a fair ma fair lo ti zong kha zohpa lengmang kha hau i nain kha cu Hamas kha cu vawleicung zong nih tampi nan chim ko lai terrorist bak an si hloh bak an hau a cianmi kha cu Trump kha rak cian ni zo law ral ral tampi kan tukpi lan ti pakhat nun rak ral rak um lo cu mu Trump chan ah khan atu Biden hi a nem tuk le mi mi kip nih an vun zoh le khi ral phunkip vawleicung an chuak ko cu tikhan si a cianmi minung pawl kha cu a cianmi minung nih khan ṭhin ve kan hau ko tiah ka ruah ko. Okay ka hin PK Fumble timi nih biahalnak um le Zasang Cinzah kha atu a chimmi a dik a ti ko ahcun Kawlram vun tlung sehlaw silo pakhat deuh seh okay a cung deuh seh sorry Min Min timi si lo Zasang Cinzah kha va hal tuah zeitik ah Russia ral le Middle East war zeitik ah Kamala le Democratic nih zeitik ah an daihter lai Okay, na van fiang ma zeitik ah dah Kamala Harris le Democrat nih cun mihi ral pawl hi an daihter lai an daihter bal ṭung lo ti duhnak kha si ko la cu le a hmaan ngaimi si ve le te an um lio a chuakmi si le an um lio a cang cuahmah mi nak cun mithar nih van tuah phot hna seh law a ṭha deuh ko hnga lo maw timi biahalnak a si ko cu. A cang kho hi bantuk hi cu analyze sawh si a cang kho mi si le hitihin ka van phit a ṭha hnga maw ISIS teinak kha ISIS kha Trump nih a tei tikah thlakua a tei le mah ICC a teinak program pi khi Obama nih program a rak a rak suaimi khi strategy an suaimi chungning khin an tei tikah khan analyze tampi nih cun 50-50 in credit an pek hna. Aw kha bantuk te khan rianṭuannak kha si maw thei theifian dingmi ahcun le mah caah cun US i rianṭuannak kha an ṭuan cuahmah mi kha pehzul chia khan cun a van pehzultu hna nih an van i teimi kha fawi deuh kha bantuk kan thil kha ra le atu tan ah hin Ukrainian le Hamas issue tu ah hin cun US influential zong cu tlawmpal tu cu ai tel ko nain nain cozah ram leng i a cangmi si tikah khan US nih impact an tuah khawhmi kha a va tlawm tuk cu mu le US nih an tuah khawhmi cu Ukraine kha a si khawh chung bawmh Russia i a lungdongh tikah i chawnhbiaknak kha um kho seh. Russia i chawnhbiak tikah khan dealing kha ra te lai, peace talk kha ra te lai i peace talk kha tu tiang ahcun an hlawhtling kho bal lo. Aw khakha an duhmi cu si. Le Trump tu nih cun peace talk kha tuah zawk i Ukraine in ka sunghter chia khan cun ral cu a daih cawk ko lai. Le atu tu cu Hamas cung tu ah hin cun atu kan van chimmi bantuk khan Biden te party tu nih hin cun peace talk um zawk seh, Palestinian hi anmah statehood te khan nei ṭhan ve hna seh, la Netanyahu hi Benjamin Netanyahu hi no so cang seh, hi ral dei seh ti kha Netanyahu kha an push mi si. Le Kamala Harris van tling sol an push khawh ve lai ma kha a dei cawlh ve lai ti kha a van fiang ngai. Le Trump a van tling hnu tu ah hin cun Trump tu nih cun Netanyahu van support tikah khan zeitikah dah va dih te lai ti kha mitthlam ah cuan khawh a va si hoi ti lo. Awk tete khan anmah i an i dan ning tete khan van cuanh thiam ah khan cun a van fiang ngai hnga. A si ahcun Ka vun bet tu lai mu boy. Okay, okay, van chim Zo lo Democrat an zia. Vun ti ko ni Biden le Harris ka ti duhnak hna mu usang ka tin dak si lo in. Kha zo lo terrorist tiah a pommi US nih terrorist tiah pommi Hamas tu kha Benjamin Netanyahu kha do hlah tiah Benjamin kan thlauh. Ti ko. Khatlei in Russia le Ukraine ah khan hetchet te minung kha thi peng ko hna seh, dohnak um i pe i pe peng ko seh. Ti kha ral khan ser chan cu. Terrorist minung hman kha thah duh loin khi daihnak terrorist daihnak i ser kha vei an fial i Russia le Ukraine tu kha daihnak kha tutiang hi serpiak kan tim hna lo cu. I kha bantuk policy kha cu vei a panhin ṭha veve lo. Mah ca cun zei kan ti hnga atu terrorist tu cu an thi bak hau, lo bak hau, cian bak hau. Nan Russia le Ukraine hi cu khi a buai tukmi mu geopolitical vei vei in a kalmi sa khan a complex tuk caah khan daihnak khan ser zok a hau ko mi a hau mi khi si ko. Nan Hamas kha cu an thi bak hau. Si ahcun keimah nih ka hmuhnak ah teh President Trump hi a voikhat a ṭuan lio ah khan experience a ngeih lo ning kong kha cu tam deuh nan van chim ko cang caah hiti minung a van chiah hna ning hoi hin te khi zalo lei Attorney General te khi bantuk khi phung lei le a rak ṭuanpi hawi le mah cun ralkap lei general pawl a hawi pawl hna sinah hin a lungfak rua ti khi a langmi kha lo. Mah tikah atu a van i thimmi hna Pete Hegseth timi te mino te anih kha kum 20 leng ralkap timi chungah cun a ṭuanmi si. Natein bantukin general dirhmun a phan balmi si lo le bantukin mi tampi zong kha a hruaimi bal ke a si bal lo. Natein Bronze Star te pawl cu a ngahmi si. Ralkap ṭha te a ṭuanmi si. Mah cu mah kha amah kong te kha pakhat nak in kal ta lo le a rang deuh tein mah si tikah hopaoh kha an lau cio dih. Le anih tu hi cu ralkap a ṭuan bakmi si tikah Senate ah an confirm in ko la ti kha ruah a si. Sihmanhsehlaw a no tuk rih experience kha khi khi a ngei lo general bantuk a ngei lo tikah mi hi ai thimnak ruang he general pawl a hlan i atu nan van chimmi te pawl kha Mattis te pawl kha a lung a fahnak ruang ah hin ka zeihmanh kan rel hna lo ka duhmi paoh ka thim hna ti bakin te card tearing trolling ati le te card tear trolling ati le zalo bang nih cun Pennsylvania senator pakhat le bang nih cun capo ke zalo bantuk khin a lung a fahnak kha langhternak khan kha bantuk khan mi ke rian a khenh hna ti khan purdah a si hmuh a si. Mah tikah Pete Hegseth timi defense secretary te rampi daihnak ralkap vialte vawlei cung i a ṭhawng bikmi ralkap zohkhenhtu dingah Pete Hegseth a van thim tikah hin lau ke ho paoh kha biahalnak kha a tam ngai tikah mah hi kong te nan hmuh ning tete mah nih hin zeiti paoh in Trump nih hin a duhmi atu i a sang lio usang rak chim bantukin a tuah a chimmi poah a tuah khomi minung kha ai thim taktak ko hna tinak kha a lang ngai ti kha hmuh cio seh. Mah tikah Pete Hegseth pakhatnak te kha mah kha te kha caan minute pahnih thum te caan kan van la lai mah cu dih cun a dang deuh pakhat te khan kan van kal ṭhan te hna la mah kha kong te khan usang nangmah nih van kan thawk piak la. Ka te kha a konglam ka van kawl tikah khan khi na van chimmi ah khan a van fiang a van fiang cia cang le experience nei bak lomi si tikah US mipi cu an thin a phang ko lai le ani hi conservative taktak kha right wing taktak kha si le khatu cu a van fiang le ma caah cun atu tan i Trump a van thimmi a cabinet a van thimmi kha dangdang zong cu kan van chim te lai i ai fit maw a hruai kho lai maw timi nakin aho hi dah conservative lai i keimah tiluannak ah hin a luang kho ve lai timi mit tu khin tuah hram mi hna kha ka lawhter pah le mu a thimi tete hna khi le mah caah cun khi thinphang dai lo cu a si ko ti khin ka ruah. Cu vialte si ko si a tampi chim awk thei lo kong ka cu. Okay, mang mang van chim ve la. Ani kha experience ngei lo ma te ka ausek ke a bawmtu ka chu tampi jan um te ko lai te ruahnak pe mi ani rian kha chu tam deuh chu decision making deuh kha salai he ma te ka zeitin dah na hmuh ve ning se Trump he along a fah tuk ruangah hi bantuk in a zei bantuk si ko seh ti pe ani kha an tam deuh amah zong nih khan YouTube ah ka zoh i nu hmanh kha combat ah ti raldohnak ah duh lo phun phunphai kha si mah kha kong te zong kha van chim chih lo lo la. Uh, donghnak bik i nu khambat ca duh lo timi tu khi cu ka rel mi ah khan aa tel bal lo i maw ka hmu lo i si men lai. I hramthok ka chim bantuk tein president cu CEO si khi company ah mu. Khi American minung nih President Trump a biachannak a tuah hnga ding thil an hmu i an zumh ruangah khan president kan thimmi kha si. Amah nawl si, amah department si, amah amah nih a zumhmi bak, amah nih tuah a timi a tuahmi kha an vei a thimmi hna kha a rian si. American minung vei 76 million leng nih vote kan pek i vote kan peknak a ruang cu amah amah biachannak le amah khi a hruainak tangah aho paoh um dih usih ti kan duh ruangah khan kan tuahmi a si. Cucaah Trump nih a zohzoh hna i hihi uh, hi hi pa ka thim ahcun ka policy a kalpi kho lai tiah a zumhmi minung hna kha a thimmi hna si ko i cun ralkap rengreng hi US ahcun uh, civilian tang an um ding si. Ani zong hi khi a hlan an ralkap rak si ko natein uh, ralkap a chuahtak nakin kum riat kum hra leng cang cu mu. Se civilian bak pakhat bak si cang. I atu Trump nih rak thimi pawl hna kha general lawngte an si tikah general cu hei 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 khi a cian bakmi an si cu. Tikah Trump nih cian nong in a vun ti hna khan cun okay piatan an chuahpi lengmang lai. Mah ruangah cun ah hi cu a si kho ti lo. Ralkap hi cu civilian tam bak an um hau ti a ruah caah hin atu civilian bak mu ralkap in pension la cami kum hra leng a ṭuan ti lomi kha vun thimnak a si. Cun le ral thawh zong ah hin US cu bylaw le ve phunghram khi rak ṭha tuk i khi Secretary State khi Secretary of Defense nih amah nawl in ral thawhnak nawl ngei lo. Ral tuknak nawl zong ngei lo. I President nih approve lengmang kha hau. Cun President nih ral a tuk hlan ah amah nawl in khan a tuah a tuah lo. A pawngkam i advisor vialte mu khi National Security Advisor Council ti bantuk au tan hna lai hmun khat te ah khi situation room ah mu a ṭhutpi hna lai i mah hnu in khan biachahnak tuah ding ka si. Atu Secretary of State Secretary of Defense tham hi cu khi a karlak i thong khi a pe sawsawh tu kha si ko i cu hlei ah kei cu atu i kan Secretary of Defense pa nakin cun a rian cu a ṭuan kho deuh lai tiah ka zumh ko. I tun tun ka chim bantuk tein hi atu kan kan atu i defense secretary a ṭuanmi a ṭuan liomi pa hi cu a daithlang tuk ngamsam daithlang tuk ngamsam. I zarkhat chung zarkhat le lengbak sazung um ko mi hmanh president thong a therh a theihter duh lomi kha bantuk minung hna kha cu zeitluk in dah national security ca ṭihnung mu. Mah nak cha cun a fit deuhmi mino te chiammayi ṭhami khua tampi rut khomi kha bantuk te Trump nih vun thimmi hi US ca ṭhathnemnak a chuahpi deuh lai tiah ka zumh. Okay, siseh si cun ka hin Michael Thawng nih khan mah hi ka hal piak tuah law nan ti ṭhan hoi te lai maw tiah. Okay, a cung deuh ah van ṭial ngam tuk te. Hi nu kum khat ah Trump nih a daihter dih lai i Pu Za Sang te pawl pakhat pa te pawl nih Biden nih a rak tuah ciami lawngte an si. Cucu Trump nih a pehzulh i a chan ah a dih bia a si an ti ṭhan hrimhrim ko lai. Question tuk si lem lo, lo comment comment deuh tu se sorry. Mah hi ka hal piak tuah lo ti la. Okay. Si cun atu i okay mah kha kong kha cu van kal tau si la tu cu amah bantuk khin ke controversial kan ti la cu te a van thim mi cu Matt Gaetz timi kha si ani Attorney General te US ram i phung ning le phung lei ah nawlngeitu bik pakhat a si cang lai caah mah kha dirhmun caah khan atu i Matt Gaetz kha a van thim mi si le Matt Gaetz he nan hei theih cio bantuk an zapi zong nih theih cio mi si ani he ke a biachim khi a thian ngaimi si te. Amah Republican Party lila chung hmanh ah khin hawikom teng tam tuk a ngei lomi a si. Mah si phunphai kan hmuhmi si. Mah cun Kevin McCarthy majority leader rak thim lio hmanh ah anih cu pa duh lo bak kha si ve ko. thimmi min an um ko natein ahohmanh kha a chim duh lo le Donald Trump ti bak in a chimmi si tikah mah tikah amah bak a thim tikah hin Donald Trump nih hin a cei si zongah a lungfahnak te Attorney General a rak ṭuanpiakmi Bill Barr te pawl ma cun Jeff Sessions te pawl te makha pawl kha a lungfahnak ma cun he tiah tazacuai a tonmi kong te pawl zongah hin a lungfah tuk ruangah a dirpi bak dingmi he tiah amah zeitik hmanh ah Donald Trump a ṭuan chungah pakhat te hmanh hnahnawhnak pe ti lo dingmi minung bak kha a khanh ti kha si tikah mah hi Attorney General a khanhmi kong te ah hin nan ruahnak van chim ta la anih hi cu a ṭha ko a ṭuan lai lo nan hmuh dan te tampi lebang nih cun Senate committee hmanh khan ke ke a ong la lo i floor hmanh ah khan a phan la lo le confirm si la lo ti kha zumh si Roger Republican chung lila ma khan ral tam tuk ai ser ti kha si tikah khan nam hmuh dan te te Matt Gaetz i ai thimnak kha a lungfahnak cu a si taktak maw silo rian a ṭuan kho lai ti a ruah ruang ah dah si timi nam hmuh dan te kha usang van thok usih. Si Michael kha Facebook zongah kong te kha tawite ka van ṭial le vei lo. Ani hi Kevin McCarthy nih a chim ning ah khan cu ka ṭial lomi ah khan maw House Ethic Committee nih khin khi investigate tuah ding ah khan Kevin McCarthy nih khin a ka dirkamh lo vei lo a ka block piak lo hi ti bantuk pawl khi a hei duh ruangah khan ai lungfah ruangah khan ai cenet lo le maka House tiang hman khin a ka phawtnak kha si ti khi Kevin McCarthy lei nih a statement ah cun makha langhter bal. A caah cun ani khi sex trafficking mong hman khi si lo khan minor sex trafficking khi a tuah ti si cu mu cu mi kha phungtling lo hna kha khi ai riahpi hna hi ti bantuk pawl te kha a si tikah khan cun hei tuak law House floor i meeting kai lio pi i a telephone chung i nungak hmanthlak tak lawng ummi hna hoi le hei piah thul hei ti bantuk pawl te a hmangmi khi le cun Bahamas te pawl le nungak te pawl he khi Ron DeSantis camping ah khan ani kha top advisor si le Bahamas te pawl he khan celebration phun in nungak he an kal hei ti bantuk pawl te a tuanbia tete khi van zoh tikah khin House hi atu Senate vei lo confirmation hi anga ka zum lem lo keimah cun mu. Cun atu khi atu i speaker nih khan cun ethic committee nih an report kha release lo ding khin khamai tim nain makha zong kha an release thiam te lai i kha tikah konglam kha fiang deuh kha kan thei te lai i i ma hi an confirm lo kho men ti zong cu ka ra zumh. Cun an confirm sual sia cun Donald Trump nih hi pa kherkher a vai thimnak hi Justice Department pi khi hrawh ral i den dir khi a duh le si ko ti khin kei ka hmuh ning si maw? Seh, mangmang van kan pe piak. Ah. Matt Gaetz hi amah pumpak in cun ka uar ve lo. Ke ka uarmi pakhat cu a si ve lo. I nain Trump nih a vun thimnak a ruang hi ka vun theihthiam ngaite. A ruang cu atu Biden department nih Justice Biden cozah nih Justice Department kha anmah ral khi a phawt in mu amah i tahchunhnak ah Biden cozah a duh ning in um lomi minung paohpaoh kha khi an hnu in doi lengmang kha a timh hna ruangah khan Justice Department hi khi thlen bak kha thitnak kha a duh ruangah khan tu McCain zong hi thimnak kha si lai tiah ka zumh i cun Senate ah hin kei zong ka thin a ka phang ka thin a phang ngai te hi pa hi Senate ah hin a pass lo kho men a ruang cu atu Senate ah hin Republican chungin minung paruk deng hrawng hi khi moderate deuhmi an si. Tahchunhnak ah Monica atu i Alaska i pakhat nu le cun Colin cun Mitt Romney ti bantuk mu Senator Todd Young Indiana in rami ti bantuk cun a dang pawl zong kha Kentucky i Mitch McConnell ti bantuk zong kha ani pawl moderate deuh an si. Matt Gaetz ah hin a pass lo kho men tiah ka zumh ve ko anih hi. Usang chim bantuk tein atu House nih Ethics Committee nih khi investigate an tuahmi zong kha mah kha report kha a chuah kan chuah lai ti an tip bak ah atu Congress nih resign a tuahnak a si. Nain resign a tuah zong ah khan House nih an chuah piak lo zong ah atu confirmation ah hin a chuak khomi kha si. An hal tin hna lai. I khakha approve khawh lo ahcun khi a pass lai ka zum lem lo. I Senate cu atu US Senator pawl hi cu tar deuh khi aa sehchih bakmi an si ve i mu. Atu House hi mino deuh an si, Senate hi tar deuh an si. Annih khi principle ngaingai in a kalmi khi an si. A pass lo kho men ko atu Medicaid hi. Nain Trump nih a thimnak ruang kha cu atu Merrick Garland ti bantuk kha Biden tu kha taza cuai loin Trump tu kha taza cuai ti bantuk mu kha bantuk tete ruangah khin atu Medicaid nih hin Justice Department thianh law te kha duh caah si lai ti ka zumh. Si ahcun mangmang kha te atu kha Merrick Garland kong kha na van chim pa tawn tawn zong khan na kan chim i te Merrick Garland nih taza cuai nan ti le New York te pawl hna kha cu Merrick Garland he ai sa ke ai pehtlai mi si lo cu te ama state le city nih khan an tuah mi si hei ti hmun pai te nat ba cun Merrick Garland an ti tik kan ti lengmang tikah amah i New York City mayor bak te Democrat le bang nih cun next ke star an ti le te a bochan bak ding men timi zong kha taza an cuai le ka ke taza an cuai ko ma cun senator zalo zong New Jersey senator zong kha Bob Menendez ti si cu ma zong kha taza an cuai le takhan ke sualnak sual kha an puh ko ma tikah khan Republican lawng kha zoh lem lo khan an nih kha taza cuai phu paoh cu an cuai ko mah hna tikah zei ruang dah Trump nih hin keimah lawng tein ka ral keimah lawng tein ka ral timi hi ai tlaih peng hnga timi biahalnak kha um le mah kha zawn te kha. Okay. Atu New York i Attorney General nu hi mah nu office le atu Justice Department ah khin Justice atu Justice a ṭuan liomi department ah khin pakhat te kha New York atu Attorney General le atu district pakhat pa Bragg kha mah kha an bawmh ti kha si. Mah kong ka tu hi an hal cuahmah hna Congress nih press an tuah cuahmah aho dah si zeitin na mu communication an tuah atu hi release tuah Miracle in kha Justice Department le New York State i a communication vialte kha rak kan pe dih an ti Republican an hal cuahmah a pe duh ve hna lo. Te kan si ani Pe hi duh hna lo nain kan i pehtlai lo ti kha a chimmi cu a si ko. Kan i pehtlai lo ti cu a chim hau cu mu. Nain khan Justice Department a ṭuanmi minung bak kha ve New York New York State nih cozah nih an hire i atu Trump sual kawl ding in hin vei a cawlcang bakmi pakhat um ve cu. Cu hlei ah atu New York City Mayor pa hi khi a hlan ah khan cun an rak duh ngai te ko. Biden cozah pawl zong nih mu. Zei in dah duh lo an i thawk ti khan cun atu i illegal in a rami minung vialte hna kha kha pawl kha Texas governor nih bus bak in New York City ah a vun kuat ciammam hna i mah in khan New York pawl kha zeitluk in dah illegal minung hna nih mu harnak an pek hna city kha an thurhnawmh ti kha a vun i fiang ve tikah Biden kha Biden cozah kha kha hihi Texas salun an tong ti lo New York City zong nih kan tong ve cang cucaah pakhat cu na tuah a hau tiah atu le tu kha Biden kha a vun ti peng. Mah in khan Trump nih capo in an chimmi cu mah a chim a chim in khan eh hi pa hi zoh hmanh a rauh hlan ah tazan cuai te le tiah ka ti cangmi si e te. E chim nunak cu kha pawl kha bantuk tiang kha khi Eric Eric Adams tu mayor pa nih khan cozah Biden cozah kha a vun doh le cangka tein kha zo lo taza vun cuai cawl ko cu hi aa pehtlai lo ti kha ti kho kha a si lem lo aa pehtlai ko tiah ka zumh ko atu governor le mayor pawl khi atu US cozah nih an sual cu kawl duh hna selaw an hmuh dih ko hna lai tiah ka zumh ko kan ni pawl zong hi kan sual atu US i Laimi business tuahmi pawl zong kan sual cu kan kawl hna selaw an hmuh hrimhrim cu indictment cun kan tuah hrimhrim ko lai tiah ka zumh i zei ruangah amah theng an target ti khan cun atu Biden cozah kha fakpin a vun doh hna ruangah khan mah ruangah khan an target mi si lai tiah atu politic thiammi pawl nih cun an zumhmi khi si. A dang philh mi hna um ma. A poi lo maka na ruahnak van ka chim ca ka kai lawm e si cun ka hin usang kha te atu i mahi kong ah cun donghnak question biahalnak si lai e Trump le Trump nih a chimmi zong kha ke khatale cun ke ruah phu ngai simi cu amah bantukin tazacuai tawn hei ti phunphai te he an um tuk lo le New York i case te pawl lam cu federal ai pehtlai lo tlai lo cu phundang um si seh te campaign zong tuah kho lo bak khan a zarh leng bak kha hna kha thong thong ke zalo ah court ah sizo court ah kai cu hei ti phunphai kha se tuma cun ke biachim lo ding tete hna kha order an pek hei ti phunphai te campaign tuah lio te te mah te khan amah dirhmun zong kin khatluk khin ai si vai si ter ve tikah khin a mawh hme maw ti awk tiang kha um ve te a mawh hme maw mah tikah mipi nih le million 70 leng nih khi fiang te bakin kan duh le amah lila zong nih campaign a tuah lio hrimhrim atu a tuah in pawl he khi a chimmi pawl khi a tuah ti khi an si pah te khin mipi zong nih khan thei ko nu bu an vote tikah a thimmi hna he khi soisel lo um he maw amah nih khin a ṭha bik ti a ruahmi se amah ca ṭhat le ṭhat lo kha a ruah le ruah lo cu um mi se dah ti khin a mawh ve hme maw timi biahalnak kha um ve. Si. Trump hi tazan cuimi hi US president ai cu hlam hi ni tazai cuai peng mi si cu Trump hi thei awk cu mu. Atu a pa he an business an an khi a pa he business an rak tuahnak he apartment pawl khi minak pawl hlan lo ding hi bantuk phung hna an rak suai hna kan State Department nih tazan rak cuai bal cang hna le US cozah he hin ai do peng mi khi rak si cang ti khi atu bia khan a lang le mu. Le cun Trump hi um, tuak law naite election ah khan um, Arlington Cemetery kha federal law bak nih camping purpose a hman lo ding in phung i nan nehmi bak si cu mu. Kha kha khan va kal le Hari soisel nak ding ca camping va tuah ko cu chim duhmi cu a hnu ah khan oh man nan ka chim tung lo ka theih tung lo ti si ti si ti si lam ko le chim duhmi khi US i law phunglam hei te bantuk pawl khi ani a khiar rua lo ka te. A tuah duhmi kha tuah thluahmah ko tiah khan a va sukmi a va pahmi kha tam tuk an sam mu. Mah ruangah khan cozah zung i US ram i a sang bikmi ṭhutdan ai cuh vemi a si tikah khan a va sukmi a va pahmi khi a va tam tuk tikah khan makha taza an cawi khunnak kha si. Sinain US cu thei bantukin khatalei in taza an cawi zongah khatalei lawyer i hlan khawh i khi aho hi dah evidence a chuahpi kho deuh ti i criminal defense umnak ram si cu mu fain a chim ahcun mi a that komi bak khi khi luat khawhnak ram si cu ah mah mah ruangah khan khati ti a cangmi si. Keimah i conclusion i ka hmuhmi cu Trump hi a kal ning hi ani marum fa si hlan tein siseh atu zong siseh US phunglam hi ani hi a khiar rua lo ka ti. A tuah duhmi kha tuah thluahmah ko e pah thluahmah ko. Alright, a siseh. Nomang chining na ngai. Atu Arlington Cemetery tu kha pakhat in ka vun bet ahcun khakha Trump kha rak thei lo a si kho men pakhat a pahnihnak kha khi ma atu Harris le Harris campaign nih khan khi nainganyi na tuahnak tiah an vun ti le cangka tein khi 13 minung miu tu i Afghanistan a thimi minung chungkhar 13 bak nih video an thla i Harris bak kha direct bak in bia an chim video an chimmi cu Trump nih nainganyi caah a hmanmi si lo kanmah nih request kan tuah caah a ra i kanmah nih hman hman kan hman kan thlakpi tiah kanmah fialnak in a tuahmi si tiah mu atu fei political advantage ca hman timi tu kha cu anmah anmah i Afghanistan i a thimi 13 bak nih request an tuah i khi ngaihchiami chungkhar an si a thimi chungkhar an si anmah request nak bak in Trump nih hman aa thlakmi mi hna kha si i khatu kha cu aho poah nih theihthiam ding kha si ko anmah request bak tein a tuahmi kha si. Campaign campaign lio si tikah khi a ṭhatnak te khin te a kal men kho ko natein campaign lio si tikah mah kha kha a khun kong lak zong kha a si khomi va si kho ko le te. A si kho ve ko nain anmah request nakin a tuahmi kha si. Se le mah kha kha cu campaign lio si caah khan a phunphun khi a cang khomi si. Laka hin pakhat te Salai Sang timi nih atu lio ahcun D le R karlak ah hin tahchunhnak ah kan pu le CNF, CNA nih hin D kong hi fak nawn in dirpi hna sehlaw tangka thawhnak a zor hrim ko lai na zum ma? U Sang nangmah an van hngalmi si Sang ti ko he. CNFA pawl nih upa pawl nih hin Democrat ṭhatnak chin hna sehlaw phaisa Laimi kan tho tuk tuk la lo ti deuh kha si ko. Si, Na zum ma? A ruah awk thei bak lo kha bantuk pawl cu Laimi lungput cu mu. E Trump a thiatnak van chim cang ka thin hung mi zong cu tom tor la cher ka um cu si tikah khan cang kho mi zong cu si ve ṭhiam po. Ka hin okay si cu ka hin Tulsi biahalnak pakhat ka hmuh rua ka te. Tulsi Gabbard kha rian sang tampi an pek timi kha si ko rua ka ti te. Le Tulsi Gabbard kong nak an chim kho hnga maw zei ruang ah dah rian sang ngaimi a pek ti si. Asi cu mah kong te kha kan caan a kal ngai cang natein hinu minute 15 hrawng a dih khawh kan i zuam cang lai i. Tulsi Gabbard cu atu DNI te Director of National Intelligence ti sala ma kha khan rian a pek tikah anih zong hi controversial ngai se Democrat le long zong hna nih cun Russia minung si an ti hoi ve cang le Trump a voi khan nak lio bantuk khan Russia Russia an ti bantuk atu zong hi anih zong hi Russia an ti ve tikah atu usang nang ma tin van lit la atu evan chimi te zerong da Tulsi Gabbard he rian mi rian he a pek ve hnga timi na hmuh dan te kha ma cun ka dang pakhat te kal ka duh mi te na kan kal hna. Ani he Democrat tu a rak si hmasa cun khok independent hmu khin Donald Trump kha dirkam mi kha si. Donald Trump van dir a van i thoknak kha Kamala Harris he debate ding ah khan ani kha debate prepare tuahpiak tu ding ah khan a sawm ti khan news ah khan ka rel i le mah cangka te khan zeidah van cang sia cun ani hi IVS hna khi ai tu i a ong min lomi si i mah cang cangka te Trump nih khin IVS father of IVF ti nak a van chim i a van chim cangka te khan ani hi amah Tulsi Gabbard idea in kha vialte kha van chim ti khi kei cu ka van hmuh kho ngai i mah ca cun Trump hi influence a tuah kho ngai ti ka ruah le ani hi a mui le style pa le nuak le si fawn tikah hin cun atu i Director of National Intelligence hi CIA, FBI tuani ka chim bantuk vialte an cung i khin um ding mi si a rian hi a ngan taktak le mah ca cun anmah report spy report vialte khi briefing khi anmah amah sinah an pekmi vialte khi zing fatin te Trump sinah a va tlikpi lai i a room chungah cun si cun si ti va chimtu ding ka si i mah ca cun Trump he hin nifatin te a pong te a ṭhut peng ding mi kha a va si cang. Maw cun Trump nih hin ai uar ngai la dah ti khi ka zumh maw kha kha thim mi khi tuan ah khan 2016 lio ah khan minung pali hrawnghrang na thleng cu kha briefing petu kha le briefing kan pek zong a ngai huam lo an ti rong cu a lung a fin lo tikah khan a si lai cu ka zumh ning a maw briefing an pekmi biathuk le sining vialte kha ani ni le an tham an hmanmi a wording an hmanmi tete hna zong kha a lung fin lo ah khan cun amah ca cara boring ko rua kha briefing an pekmi tete kha ma ca khan tutan ah a boring lo dingmi tete a theih nuammi tete kha van thim kha si kho men cun hihi controversial van sinak cu ani hi kha bantuk spy le experience neimi si lo tikah khan kha vialte FBI spy vialte hna nih ṭhawhlanzi vialte hna nih an chimmi bia kha ani nih a digest kho te lai maw timi khi ka ka ruah ter ngai maw a digest kho lo sia cun Trump sin a va chim than tikah khan ningcang lo pi hna va chim so sia khan cun makha US national security pi kha risk a cang khomi dirhmun hman kha a va phan khomi si le US mipi an thin a phan hi an maw lo te cun atu i Russia he pet Russia assets ti hna cu Democrat ti cun au cu asset ti cu fak ngai cang cu ti an ti nak ruang cu Russia i propaganda kha a dirpi lengmang i Russia nih US i an an mawhchiatnak pawl kha a i lak lengmang mi tete khi um kha ruang khan si e. Hi nu a thimmi hi cu US security caah hin ṭihnung pakhat ah a cang khomi si. Amah hrimhrim zong kha principle nei lo in di in independent i tikhin ṭhutnak ṭhutnak le sinak duh i ai ṭhial chukchomi nih US intelligence biathli thup vialte an khaw chungah va lut dingmi khi cu controversial si lo awk ṭha lo ti khi ka hmuh ning si. Mangmang comment awk na ngei maw? Anih he tam deuh nih cun isolationist an ti le te khi mi ramdang political affair ah khan i tel duh tuk mi si lo. Mah cun wars ral tuk te pawl hrimhrim kha a hua tuk mi si. Amah hrimhrim kha ralkap zong a ṭuan mi si tikah te mah kha tikah khan anih kong te kha minute pakhat chung hrawng te na hmuh dan te kha kan chim ve ta la. Okay. Democrat nih cun Republican an rem lomi hna paoh kha Russia an ti hna lai pakhat, a pahnihnak Hitler an ti hna lai. Mah cu anmah soundbite an ti ma, talking point an ti ma, mah kha si atu i Tulsi Gabbard Russia a si timi zong kha cu ka khuaruahhar lem lo. I anih hi 2020 ah khan president a rak i zuam ve i Kamala pawl he khan mu. Kamala a record ba kha a vun chim chim ma mi Kamala ba kha Tulsi Gabbard a ruang ba Kamala sung ti usi law aho hmanh nih a lok ṭha lo. Debate bak ah ningzak bak in a vun chiah kha. Khatin Kamala a sining vialte a vun theih dih hnu in Democratic vun si peng i Kamala support ding kha cu a ngamh ti lo. Tahchun ah Kamala idea a kalpi mi hna mu atu i gay marriage kong ah sia LGBTQ ah sia kha bantuk tiang a kalpi mi hna kha a si kho ti lo tiah a ruah caah khan Democratic Party kha chuah tak i atu Trump a vun ṭanhnak hi si. Cun a qualification ngai hi cu tampi cu ka thei lem lo. Nan US cu theih cia bantukin amah pakhat lawng in khan biachahnak pakhat hmanh tuah bal lo. Ke a group pin khan biachahnak an tuah lengmang lai, meeting an ṭhu lengmang lai. Cun Trump sin bia chim zong ah khan amah lawng an chim lai lo. Khi Trump i advisor vialte hna mu US i mifim mithiam Trump zong hi catang ngei pakhat dakaw si cu atu Tulsi Secret zong hi catang ngei pakhat a si. Khi catang ngei lo ngaingai khi mihrut bantuk kan hmuhmi hna kha cu a si lem lo. Khi fimnak thimnak a ngeimi Congress i teinak zong rak comi mu kha bantuk president hmanh aa cuh ngammi minung pakhat a si ve. Khi a za bakmi pakhat cu si ve ko lai tiah ka zumh ko. Khi zeihmanh theih huaha lo minung ah khan cun vei kan ruah ding si lo tiah ka ruah. Si ahcun kan i lawm, kan lawm. A si ahcun a donghnak pakhat deuh van kal ta sile te topic pakhat te ah Health and Human Service ah khan Robert F. K. Kennedy kha te maka junior kha rian kha pek se ani kha sinai ah confirm an confirm men ko lai te kha an zumh se ani tu kha chu mu a ruang chu Matt Gaetz kha a controversial tuk ca khan adang vialte hi chu khi a ṭha ngai kha an lo cang ti kha hmuh si tikah te mah si tikah Health and Human Service cu atu i Laimi nih kan hin kan US ummi caah cun kan theih colh hmuh khawh colh dingmi si kan rawl eimi food stamp kan ngahmi mah cun Medicaid tiang te pawl khi a tlaitu an si tikah te mah cun refugee te pawl zong khi ai pehtlaimi an si. Mah si tikah anih hi Robert F Kennedy hi zeitin dah nan ruah ning si ti anih hi vaccine lio zong ah khan ke covid lio zong ah khan si chunh kong ah khin anih hi ke a duh tuk mi si lo le khatalei nih khan cun ke vaccine denier an ti ko anih nih khan cun deny si lo na te kan choice kan ngei ding si ti deuh kha si a kalpi dan mu ma kha si tikah mah cun kan rawl ei mi hrimhrim zong ah hin ke a si lo le si lo an peih mi tam tuk. Food stamp a ngahmi pawl bang food stamp in cawk khawhmi rawl le bang khan cu a ṭhami rawl um lo ti tiang khi a chimmi si tikah khin mihi he le ngandamnak lei ah khan kan ngandam deuh hau. US ah pizza kan ei ko, kan ei zat kan ei, mah cun pakhat kan ei mi le khi Europe ram i pizza pakhat kan ei mi khi US ah cun thau kan thau colh. Europe ram ah cun kan thau lo a ruang cu an peihmi kha khi kan peihmi ai dang tuk US ah cun. Makha tikah khan mihi pawl he ka hrawh dih lai ti kha si tikah hin Health and Human Service ca i Robert F Kennedy a van thimmi nan hmuh dan tete zeitluk in dah thlennak a chuahpi khawh lai le a ṭhatnak lei ma si hnga timi nan hmuh dan te kha donghnak minute 2 3 chung tete a chim khawh nak ding va kan zumh lo mangmang nangmah nih va kan thawk piak ma kong ahcun. Okay. Atu RFK Robert Kennedy Jr. hi a Democrat in khan rak zuammi primary hman khan rak tuah piak duh lo caah khan te a thin rak hung i atu Trump kha endorse rak tuahmi kha si. I amah nih a kalpimi hi US rawl kan eimi hi a thiang lo tuk. Zohhmanh law vawleicung ah khi survey an tuahmi ah a tho bikmi hi US ram an si cu. USA obesity mu tho thau in tho sual a ngahmi te khi USA tam bik kan si ti khi si. A ruang cu kan eimi rawl tahchunhnak in McDonald i kan eimi si ah chips te alu caw kan ti ma khi pawl i potato chips te bantuk kha kha khi sugar le salt ci te khi tam tuk um. Cun le kan dinmi ti zong ah khin fluoride timi khi tam tuk um ti khi si. Kha bantuk ruangah khin ani kha a si khawh chungin minung ciammazi ca i minung ngandamnak ca i harnak a pe khomi paoh kha ṭhum dih ṭhum dih ṭhum dih ṭhum dih kha duh. Khi life expectancy zong khi kan zoh tikah kan minung kan nun mu USA kum kum khan hnu kum khan kan tla thluahmah. Mah kan si khi kan tlaknak ruang zong cu atu kan din eimi a ṭhat lo a thian lo ruang le cun le dawr i an zuarmi ti bantuk khi mu cite tam tuk aa tel cun le a herh loin chemical tam tuk aa tel kha bantuk kha ani kha ciammazi cu kharuh a sai bakmi pakhat si ruangah khan atu hi bantuk vision a ngeimi minung nih mu US pumpi human resource le health kong i cawn an lak ding kha kei vei ka seihchia ngaite ka duh ngaite. A dang an thimmi hna cu vision ngaingai khi an ngeimi kha tampi cu kan thei lem hna lo mu. E anih cu vision bak a ngei. US pumpi hi ngandam usih kan nun khua sau seh ti kha a kalpi mi si. E vaccine a duh lo timi tu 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 cu na vun fianter i a duh lo ngaingai kha si lo i minung nih choice kan ngei. Atu tiang hi COVID COVID vaccine aa chunh lomi tam tam tuk an um ko cu mu an thi hlei lo cu an nung ko cu tikhan si cun le flu shot na okay flu shot na chunh lo ahcun na zaw kho men bang an ti aa chunh lomi zong vei tampi damnak an hmu ko cu mu i vaccine ngaingai hi cozah nih mandate tuah loin khin khi private choice khi siseh ti kha a duhmi khi si. Trump zong nih hi kong hi hi kong hi pehtlai in khan tampi kan i ruah te lai tiah a timi khi si an tu kan vaccine kon he khan e si a kalpi mi cu chim bantukin US hi ngandam u si kan eimi thiang seh kan dinmi ti thiang seh kan nun khua so ti kha biatak tein vision a ngeimi pa si ve ka excited ngai te ka ti lai cu ka lawm ngai te. Usang ta tlawmpal te comment va kan van comment ve le te mah kong ah. Siseh kha Robert kong ka van chim hlan ah khan Thu Sila kha ani hi Samo timi native a si i a biaknak hi Hindu a si ti te kha biahalnak um ca khan kha ka van chim ta hna. Le India zong ah khan special case in an rak som bal mu atu Modi cozah nih khin Hindu si ruangah. Le Robert hi Democratic Party in ai zuam le mah khawh khan Liberators Party zong kha aa vai zuam rih i a khan a hnu ah khan Trump kha endorse a tuah. I Republican Party i donor pa Timothy Muller nih khin 5 million khi donation rak pe. A ruang cu Democratic Party in ai zuam ve tikah khan kha Biden a sia maw anmah le ai zuammi pawl kha tihin a va check hna ruangah khan kha donation kha Republican le nih khin an rak pek. I zuam thluahmah selaw Democracy Democratic pawl khi rak hrawh hna seh ti khi an duh caah khan maw le mah khan phaisa fundraising phaisa hmuhnak zong kha Republican lei kha si tikah khan Trump endorse tuahmi kha cu a tuah awk te kha si ko. Cun Trump zong nih khin atu i rian khinhmi kha cu tlin hlan te khan kha rian hi na ka pek lai ti khi hal selaw dawh Trump nih a ka promise ruangah khan Trump hna nih kha cun women health nu lei ngandamnak vialte amah nih tlaih dih lai ti hna ka ti a ti mu. Le ka van concern ngaimi le midang cio zong nih an ruah ngaimi cu ani hi environmental lawyer si i environmental lawyer simi nih science scientist pawl skill he aa pehtlaimi scientist pawl a van hruai dingmi hi cu thiam a mit bak a thei lomi nih kha department pi a van tlaih dingmi hi cu science le si lei a ṭuanmi vialte cu an nervous ngaingai timi hna kha news ah khan an chim tikah khan ka lung cu a ka ṭhatter lo ngai. I amah i vaccine hna khan autism a chuahter hi bantuk atu i mangmang nih man chimmi vialte kha ani conspiracy theory si cu evidence um lomi pawl si cu kha evidence um lomi pawl a zumhnak kha a van chim tikah khan Trump zong nih cun kha pawl kha a khian lem lo tinak si. Va tuan ve sawh ko seh hei ti hrawnghrang khan maw hei ruah hnga maw le hihi a thim tikah hin zeidah lawh te hnga US hi zeitindah a kalpi te lai health lei department pawl hi maw? Okay. Sia cun atu cu atu usang kha ka van hal lo la te. Ton zong kan chim bantuk khan USPP million 70 leng nih khan Trump kha vote pek si. Mah cun mah lawng si lo khan Trump cu president a cu lio hrimhrim ah kha tu na van chim bantuk Health and Human Service lei zong ah khan Robert F Kennedy kha rian ka pek lai ti kha a rak chim ciami si. Mah cun campaign lio i a chimmi pawl kha atu hi a van tling thluahmah tikah hiti van zohnak ah USPP nih hiti vote kan pek ko cangmi cu khi khi chance te rian van ṭuan phot seh a duhmi a ṭuanṭi khawhmi atu i kan chim amah i idea kha mipi nih kan vote mi si mah kha idea kha khi khi a ṭuan kho cem ding minung ah a ruahmi pawl a thimmi hna khi a palhnak um he maw ma khi loyalist amah nih a thim caan poah le loyalist kan ti hna Democrat lei nih anmah he ṭuanṭi kho dingmi an thim caan poah le a ṭha an ti hna timi kha biahalnak ngai seh. Trump nih a tuahmi poah le khi amah bia ngai ding poah an si ti khan purdah peng a si tikah khi caan van pek i zeidah a lawh timi kha caan van pek i maw ṭha te khan van bawmh ve ding si ko lo maw timi biahalnak te kha van kan leh piak ta lo. Atu US mipi nih khi rian an khinh tikah cun atu zong cu a van i ot cang ko lai i zeitluk ṭhan dah a ṭuan khawh lai i zeitluk zei bantuk direction ah khan dah American pi a hruai lai ti cu aho hmanh nih kan thei lo maw. Le anih nih US cu kan fix lai, kan remh lai ti atu i a van i timtuahmi vialte zong cu Ngai ti ahcun amah lei sei cun US remh duh bak a si ve ko cu mu. US hrawh duh cu si lo cu. Le mah caah khan sinain a minung a van thim dingmi tete le khi department i a lu bik i a van chiahmi tete van zoh tikah khan Mirang holh kan chim cu red flag ka tam tuk. Le a chimmi minung tak nih khin USP hi an hruai kho tak la maw, an kalpi kho tak la maw timi tu kha cu aho paoh nih atu bantuk kanmah nih kan ceihmi bantuk khan USP zong nih khan cun ceih cuahmah cu si. Khatalei in kan zumh ca ruang pe kan vote cu van ṭuan phawt seh an ti ve. Khatalei in a kan hrawh viar lai an van ti ve mu. Kha khan kum khat kum hnih a van kal ah khan cun thil tampi a van i fiang te ko lai ti kha ka hmu ning si. Sisia cu mangmang ka van hal ta ning la atu lio a thim mi hna khin minung cu te a qualify mi kha ta chun dak defense secretary ca zong attorney general ca zong ah amah tluk tein a qualify mi an um ko lai te atu a thim mi hna tluk tein ma cun a zumh mi hna zong an um ko lai na te khan khi a hluan deuh mi minung khi te a cian deuh mi minung khi atu na chim kan a el bak lo ding mi minung deuh kha i thim hna a qualify cio cio mi a chim a ngai ding ko cio cio zong ah te ma kha pakhatnak ma cu pahnihnak ah minung cu minak mirang le minak ti kha cu ke minak mirang va si ko se Asian le zong va si ko se le ke Spanish le zong va si ko si law a qualify mi kha an tampi ve ko atu a thim mi hna tluk te khin rian a tuan a chim mi kha yes a ti a tuan ding mi zong an tam ve ko na ten amah bantuk i amah holh bantuk a holh mi minung ma cun amah mui a lo mi lawng te kha tam deuh cu a dang zong cun ve ko he na ten tam deuh kha mah kha minung kha a thim hna timi kha a si tikah le alawk a ṭha lo a ruang cu va um rih seh na ten alawk a ṭha lo mi cu si ve na mah kha lei i biahalnak um mi kong ah teh zeitin dah na hmuh ve ning si? Atu thimmi vialte ah hin khi thawbin ka thim ahcun Marco Rubio cu a fit bak tiah ka zumh mu. Cun khi a tang in ka vun kal ahcun Matt Gay le atu Tulsi kan timi hi le RFK tu hi controversy deuh khi an si. Hi pawl tu hi concern kan mu tampi an ngei an pass men ti khan zumh. Nain American minung 75 million bak nih Trump a judgment kan zumh caah kan vote. Mah caah cun chim bantukin rian cu vun pe hna sehlaw va ṭun hna seh. Cun an ṭun kho lo ahcun phuah te ko hna lai. Ani khi cu mi fire cu aa fawi tuk. You fire ti ko hna lai i. Cun le Trump cu American khi America ram si minung si a daw bakmi minung pakhat si. I a secretary pakhat menmen nih Trump Trump acozah a min a chiatter ding kha cu zeitik hmanh a duh lai ka zum lo. Mah caah cun atu rian a pekmi hna hi an vun ṭuan lai i an ṭuan kho lo ahcun a voikhatnak bantukin khan tu le tu kha phuah te ko hna lai. I phuah zong kha an hau ko. Tu Biden zong nih hin tampi phuah hna selaw kei ka duhmi kha si. Atu defense secretary pawl le bang cu phuah colh selaw ti ka duh ko. I chim chim duhnak cu mah secretary pakhat rung i cozah pakhat pi mu rampi a min chiat ding kha cu Trump nih a duh lai ka zum lo. Cucaah cun atu rian a khinhmi hna hi an ṭun lai i a controversy tuk mi minung an si ahcun le an kalpi mi hna khi ningcang lo deuh kal ahcun public nih khan react kan tuah te ko lai ti. Mah in khan Trump nih biachahnak tuah te ko lai. Annih cu America Make America Great Again ti bantukin America hi ṭhangcho ve lianngan ṭhan seh, vei ṭhang ṭhan seh, vei lianngan ṭhan usih ti kha a kalpimi ka si. I a department pakhat nih kha bantuk a kalpimi policy an kalpi khawh lo khan cun minung cu a thlen te ko hna lai. Cucaah cun million 75 bak nih Trump a judgment kan zumh, a policy kan zumh, kan duh caah atu vote kan pekmi kha si. A thimi paopaoh kha cu pass piak ko hna seh ti kha kei zong ka duh ve ko. I an ṭun kho le ṭun kho lo belte kha cu a vei kan zoh ti le hnu ah. Se a chikhat te te ma kha khan atu ka van chim mi kha te a qualify mi kha amah chim ah yes a timi minung ah khin atu Matt Gaetz bantuk i a thimi bantuk khin minak zong khi amah bantuk minung kha an um kho ve ko na te khan atu ka van chim ah cu zeruang dah tlawmpal te idea diversity kha an cu an an duh mi si ko na te idea zong diverse ko tung i a mui zong a diverse ko mi diverse bantuk khi tlawmpal khi atu ramdang mi khi minak ti ban phai nih le kanmah Asian le zong te tam deuh nih cun opportunity te khi van ngah te khi mi khi te khi si te khin opportunity a pe hna lo. Trump he khi Mirang khi usa a pe tuk timi ruah biahalnak kha a chuak mi te kha ka van ke van van ka let chih lo tal te ma kha te kha. Aw aw. Trump zong cu atu a thimmi ah hin Tulsi Gabbard hna kha cu Mirang si lo cu mu. Cun anih hi Mirang pakhat a si lo. Cun le Marco Rubio zong khi Mirang si lo cu Latino si cu Spanish si mu. Cun le ahodah um rih a khi Mirang dih cu an si lo an zatein. Na van i tuak hau an si ko. Cun atu ah FBI director zong ah hin an zumhmi cu Kash Patel a thim men lai an ti. Kash Patel hi atu Trump i a lawyer pakhat si India India si. Khi a zohzoh hna i hi cu rian a tei le timi tu kha pek hna i hi democratic long hi dakaw identity politic a play mi an si cu aho dah ṭuan kho lai timi nakin aho color dah ka chiah lai ti kha an kalpi deuh caah hin atu tiang vei Biden cozah ṭhat in kal khawh lonak hi ruang hi si. I Republican le Trump hi cu identity politics cu an kalpi lo. Annih hi cu ho he dah rian ka ṭuanṭi kho deuh lai ti kha an kalpi mi kha si. Se atu mah kha ka van halnak cu adang a phun dang va si ve ko na tein atu cu press secretary ca khan khi history an nih kha cu color history si lo khan te an mino bik mi press secretary kum 20 le kum 70 te lawng si rih mah kha rian a pek. Ma cun Susie Walls timi zong kha nu bak se chief of staff ah um bal lomi pakhatnak a history kha an ser. Ma cun 2016 lio zong ah Kellyanne Conway zong kha te Kellyanne Conway zong kha campaign manager nu pakhat nih a voikhatnak bik campaign manager in ke president thimnak kha rak awng mi si. Ani history in kalpi dan kha ke tampi kha history in sermi um ve ko timi te kha kan van langhter chih ka duh i si ahcun January thla ni 20 ah thimnak um kha thimnak so thimnak salo kha zung a ṭhu cang lai i makhi ah khan cun president sinak kha a ngei cang ke power kha a ngei cang lai. Mah tikah khin mikhin ni ah khin policy si zong ah te zei pakhat kha si thawngpang a chia le a ṭha kha cu phundang va si rih sehla zei ban zei thawngpang zei khi dah na hngah mi si zei dah min a thut lai i ti min a thut mi tampi kho mah chungah khan zei khi dah timi khi na hngah mi te pakhat te khan rak kan share ula mang mang van thok ma cun u sang nih van pe le mah kha kan donghnak biahalnak si lai mu. Okay. Uh, ani khan ni bak ah atu ka tu lai timi cu uh, Gas mu atu i Biden le Biden cozah nih an phimi parmi vialte kha on ṭhannak ka tuah lai ti. Ka ka ngeih ngai te US a gas kan cawk ṭhan cang lai tampi mu tam chinchin kan chuah lai. Cun a pahnihnak i border kha lai timi zong kha i mi pem ka si natein phung ning loin tam tuk an rak luh i khi mi ṭhalo ti tiang mu US ram han daw ti loin US harnak a pemi hna tampi US an luh ding kha cu kan khua cio zong hmanh ah khin kan khua hmanh ah hruaitu pakhat si ning law kha bantukin phung ning loin rak lut hna seh kan khua ah thur hna thurter hna seh khi atu hmanh ah AA hna kan cel ti hna lo cu khi Palawa Palawa le vei ah nu nungak tete an tuaitam hna ti kan theih hna kan cel ti lo cu mu kha bantuk tete atu cu tuaitam lawng si rih US ahcun an tuaitam hna an tlei hna an tleihhrem hna an tha beng hna an tha be hna kha bantuk tiang um ruangah khin border hi cu a close cu hau ko cun atu mah a vun close khan cun US khi tlawmpal te vun thin vun thin vun thin mi ṭhalo hna kha cu kuat ṭhan hna lai i US khi a him deuh cang lai tiah ka ruah i kha pakhatnak bik cu case a co ṭhan ding kha mah ka ngaih ngai te pahnihnak cu tu border cross le timi khi mu mah kha concern ngaimi si ve tu illegal misual pawl hi. Usang nama ni va kan chim ve la. Se atu hi a donghnak zong cu an si cang le na khi atu i mangmang na halmi biahalnak kha van chim ning law atu tan i election i keimah ka hmuhmi cu um, white supremacy khi khi ke van fakpi in Donald Trump nih hin a thlir rua ti khin ka hmuh. Uh, mipem nih hin kan ram hi a kan uk cang. Mi Trump i a biafang hmanmi te kha zoh law illegal ti khi an biafang hman ko nakin illegal nih kan khua kan khua khi kan khua khi invade ti biafang na hman cu a kan tuk a kan lak dih cang kha khan ka ṭhawl hna lai ti bantuk pawl biafang hman tikah khan mipem nih hin US rampi hi a kan hruai maw timi khi a fawinak chim ahcun ti khi Mirang pawl sinak hin Mirang nih hin zeizong vialte kan tlaih rih ding si. Mirang nih vunrang pawl nih hin US ram hi kan hruai rih ding si ti bantuk pawl ti idea zong khi tutan ah hin tampi white supremacy khi racism khi fakpi in khi a van sangmi khi kei kei cu ka cuanh ning si a lang bak ti hin ka hmuh. Cun white white evangelical Christian evangelical ti bantuk biafak nak a chuak lengmang kho mu. Cun Trump supporter pawl hi kan zoh hna si a si ahcun ca a thiammi nakin khawlei kai lomi pawl khan tam deuh kan bantuk pawl si tikah khan US ram ah hin Mirang pawl hi tam bik cu an si rih ko nain khi truck driver hei bantuk pawl rian chiahru tete a ṭuanmi zong tampi an rak um ve tikah khin mipem pawl hna nih an van ṭhancho deuhmi an van hmuh tikah khan kha bantuk tete race issue karlak hi tampi hi Trump i a politic nih hin tampi a thlir cawi rua ti zong khi ka van hmu ning si. Cun a pahnihnak point ah a donghnak ah van langhter ka duhmi cu Trump Trump le Trump he ti van si loin Democratic le Republican ti zong kha van chim cang ko ning maw? I kanmah bantuk minority simi Chin American minority kan caah hin cun kei hi cu atu chan ah hin cun um, Republican hi Khrihfa kan si ruangah hin kan dirhkamh men ko lai nain kan te chin kan fapa chan ah cun di le an um dih ti lai te khi kei ka cuanh ning si politic future maw nain a si lo khong. A ruang cu kanmah bantuk minority kan caah hin cun D party khi kan hmunhma deuh a si ti khi ka ka hmuh ning si. Cun atu Indianapolis hna hin city council pawl khi Democratic nih an uk cu. Mah caah cun kanmah Chin miphun hi Democratic he lam nai deuh kan si siak khat cun US acozah i channel khi kan ka kan in khi kau deuh pi khin ai vai ong khoi zong tam deuh kan nei hnga thleidannak zong a tlawm deuh hnga cun civic civic right kan ti lengmang mi te hna zong khi Democratic Party deuh nih khin atu John F Kennedy hna nih min an rak thutmi bantuk pawl te hna ruangah khan atu i company i rian kan ṭuan tete ah khin thleidannak um lo tein mipem kan si ah mafut kan si ah cathiam lo kan si ah thleidannak lo te kan tuah khomi vialte khi mah principle pi khi taktak si ahcun arnak hmang khan di nih khin an kalpi deuhmi si tikah khan khi kanmah bantuk minority kan caak a tlangpi cun maw atu hi fiang te van chim ko sia khan cun Democratic nih an kalpi mi an ve du khi kanmah mipem pawl kan ca hin cun a ṭha deuh ti khi kei ka cuan ning si. Kanmah pumpak cio tu nih khin aho dah kan ṭanh ti kha cu choice kan nei le kan duhmi paoh kan ṭanh khawh ko lai nak khan general i cun kha kei ka cuanh ning si politic maw future zong ah khan. Cun atu i Trump nih hin Vei lo January ni 20 cun ṭhu cang lai i a van tuah dingmi tete khi khi atu tiang ahcun kai hngah hlangmi pakhat hmanh um lo. Maw le zei bantuk chaos dah cang lai, zei bantuk khi conflict dah ra lai timi lawng khi kan hngak ko khi cu. Le drama mu zei bantuk drama pawl kha dah rak thluahmah lai ti lawng khi ka cuanh mi si. Pakhat tein party kong vei kan vun tla pah cang i mu. I tutan ka vote nak a ruang vei ka vun chim bang ve lai i Laimi hi hika kan vun phanh in pastor te an si ah ahopaoh an si ah mifim mithiam hna nih maw an ti tawnmi cu kha US cu kan hmuh cang hna khi biakinn an pan ti lo. Cun biakinn an zuar thluahmah cang, mino tete biakinn an pan ti lo. Tibantuk tete kha tampi kan theih lengmang. Hi pawl an hitin a kalnak a ruang hi biakinn hna zuar an tonnak a ruang tibantuk hi atu liberal idea in aa thawkmi lawng aa thawkmi lawng te an si cu. Tahchunhnak Kamala hna ka zoh law kei hna kha vei lehthah ko hna ti mu lehthah vei thong hnih le ka hram a si thong hnih le 12 kha bantuk tiang kei marriage hna bak kha nu le nu bak kha lehthahnak tuah piak hna. Cu hlei ah annih a kalpi mi cu pa zong khi nu bathroom um hmang seh, nu inn tam hmang seh ti an kalpi. An idea mu social issue kong ka vun chim lai i an idea te kha zei khi dah minority cu a bawmh hlei lai. Minority kan ni pawl Khrihfa kan si i kha zolo kei marriage cohlannak nih zei Khrihfa zei Khrihfa dah a bawmh lai. Tahchunhnak ah annih an kalpi mi cu kei marriage a cohlang lomi pastor pawl cu vei tazacuai khawh a si. Cu hlei ah Khrihfabu khi atu tax exempt kan ngah cu mu. Hi tax exempt vialte khi kei marriage na cohlan lo ahcun tax exempt zong kha phi piak na si lai, lak piak ṭhan na si lai. Kha bantuk tiang kha Khrihfa tiang kha doh an kan tim cu. An kalpi mi vialte hi zoh tik hna hin aho atu zong a zoh law mino tete hna hi US mino hi tampi an i thleng ve cang. A hlan an Democrat an rak ṭanh natein atu ah Pa pawl hi kum 18 in kum 20 le kum 9 hi atutan vote an thlakmi ah hin 53% nih Trump an vote an pek i 45% lawng nih Kamala vote an pek ve cang. An i fiang tuk cang Mirang pawl zong kha. Cun first time voter kan tin hai a voikhatnak a vote mi hi vei 40 43% nih Kamala vote an pek i 53% nih atu Trump hi vote an pek cu. Tikhan si US minung zong hi liberal nih an kalpi mi hna tahchunhnak i sianginn nih kum tling lo hna LGBTQ cawnter cawnter i an lung va thlen an lung thlen hnu zongah nu le pa theih lo bangin nu le pa hnatlaknak lo in va lak in sazung ah an chia ṭha va thlen piak hna. Kha bantuk ideology a kalpi mi party hna kha cu Khrihfa ka sinnak pakhat in si ah Laimi minority ka sinnak pakhat in zeitik hmanh ah a bawmhnak ka hmu kho lo. Cucaah cun atu ka biaknak hi kar chin seh Laimi hi biaknak kan kar ah hin mi kan i funtom kho deuh. Culoin atu Karaye Bangia tiah kan aupi lengmang i biaknak zong dantat thluahmah an tawn ah khan cun ahodah biak cu pan, pan duh ti lai. Laimi tu hi tlaunak lam vei aa naih te democracy vei democracy an kal an kalpi kan zulh peng ahcun Laimi tlau kan fawi te rauhhlan kan tlau lai. Sihmanhsehlaw Republican nih an kalpi mi minung cu minung nu si ahcun nu te si ko seh, pa si ahcun pa si ko seh, nu zong nih pa bathroom i hrawm a hau lo. Vei nu i khan zongah vei i ṭi hau lo nu va zong an si lo cu mu hawikom zong an si lo atu cu pa pakhat nih nu ka si va ti si lo a ti ning paoh in nu hi va tlawng si lo lung a safe lo cu mu kha bantuk tiang kha khi anmah an kalpi mi hrimhrim kha minority bom cu chim lo chim lo minority a hrawhtu kha a si lai tiah ka zumhmi kha si. No no Petra. Sorry, siseh tampi ka lawm. Usang zong siseh, mamang zong siseh, tu nazi pahnih le cheu leng chung bak bia kan ruah kan ruah ruah dingmi tampi Republican maw Chin mi ca tha deuh Democrat deuh tha deuh ti phunphai zong ke ruah dingmi tampi rih i hmailei tu ah caan kan ser than lai i issue pakhat tete zong kan herh cun kan van i ruah ṭhan te lai. Tu zong a caan na ka pek caah tampi kai lawm. Siseh na kan zohtu mipi hna zong atu caan tiang na kan ṭhutpi caah tampi kan lawm. Comment in biahalnak tete na kan telpi. Comment ma cun ti YouTube in siseh, Facebook in siseh na kan ṭhutpi ma cun sharing na kan tuahpiaknak cun kan i lawm. Ma cun kan page zong he like, follow rak tuah u law matu video thar te kan van thlah tik caan ah khi automatic tein nanmah nih Chin Cable Network channel ti tial hau lo te khan nan page ah van cuang lai i takhan nan kan telpi khawh lai thazaang rak kan pe ti ah kan sawm hna usa mangmang kan i lawm sisi na kan zohtu mipi nan dihlak cung kan i lawm. Ni lo kan i lawm tuk e. Ni tong chan te hna lai.